Muito, muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. Bo ki sa ta ben entra es live li nes momentu li, nu ta pidiu, primeiro di tudo, pa bu faze bu bu apresentason, pa bu fla kenha abo é, bo e bu nomi, bu poi na ki país ki bu sta, porque asi nu ta pode ten informason midjor di konpanheru, di nu sabe audiensia na undi ki sta. Nton, kuze tanben ku debe faze un grandi kontributu é di abo bu konpartilha live. Tag nomi di algen, skrebe nomi di algen, bus grandis amigus, porque nos tudu nu kre mudansa na 2025. Ma é ka 2025, é na nos vida. Ma 2025 sta na porta, Nton, komu sol ta torna da volta 365 dia, djentis, ami go N ka kre fika na mesmu volta ta bai ami na mesmu lugar ou pior. Nton, pur isu ki N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es live. Nu tene Milton Monteiro, ki é un pessoa di kabuverdianu ki ta rezidi na Brazil, pessoa di universidadi. Nton, é el E un gaju spiritualista tanben, e ta e ta ben trazi ses kunhisimentu, ses informason, purki é so ku informason ki nu ta pode konekta i dizenvolve. Informasons nutritivas, sima Orlando Dias fla, orijinais. Ok, djentis? Milton, pode faze bu aprizentason, ta ta konpartilha manenti. Boa tarde, Alex. É um prazer estar ali com bo. Mo ki eu falei, meu nome é Milton Monteiro. É, Américo de Arfogo, é, Conselho dos Mosteiros, lá de Pedra de uma zona de mosteiro que chama Ribeiro É, atualmente está vivendo no Brasil, bem Brasil em 2006, me estudo, acaba é, para ficar ali e fazer a vida ali, meu hoje me casado com uma brasileira, tenho dois filhos. Profissionalmente, é, meu professor universitário em área de atuação e gestão, é, e meu fundador do Instituto Vence, uma plataforma de formação uh, pessoal, profissional e empresarial para Cabo Verde. Acho que basicamente, resumido em fração de segundo, é aquele que é Milton Monteiro. Ah, Milton, N kre faze un pergunta por enquanto N ta ta compartilha ki é un pergunta antes di nu entra profundo na live e Porquê ki bu sta na es kanal di Voz di Povo li ta traze es mensajen li? Porque maior preokupason di nos kabuverdianu, nu sabe ki nu nu en dispos di es krizi di grandi pandemias, ten refleksu ate atual, e gera di Rúsia, krizi internasional, tudu produtu sa subi di prezu e di presu, país sa ta sa ta entra más na pobreza, tudu algen kre muda di vida, tudu algen kre expectativa. Ma kual é razon ki traze-u na es kanal li oji du en papia? Porque li é voz di povo, tudu mundu sta li, li ka ten dotoradu, ka ten karpinteru, ka ten, li tudu ten spasu. Nton pamodi bu skodje es kanal li pa bu pode sta li ta ben papia, ta konpartilha bu spriensia? Uh, se nu pega exemplo di nos grandi líder, Amílcar Cabral ta flaba kenha ki sabe tem ki ensina aquele ki ka sabe. E na perspectiva de Cabral, tudo alguém sabeba alguma coisa, ou seja, eh, nós temos que compartilhar um com os outros. E a plataforma tem sido um canal eh, de abençoar, digamos assim, o povo de Cabo Verdeano por meio de uma reflexão mais crítica, mais disruptiva de nossa realidade. Então, tudo reflexão na Cabo Verde, ela é bem-vinda, porque ainda nós temos um processo de libertação é, mental, onde que no nosso país, às vezes, cada proporciona um ambiente franco de discussão, de aprendizado, não tem só aquele canal tradicional que é a escola, eh, nossos pais, etc. Mas é necessário que não tenha mais iniciativa maior que ali, onde que não tá, uh, reflete num clima de liberdade, coisas que têm que ver com nossa realidade, nossa vida enquanto eh, cabo-verdiano cidadão. Então, parabéns para a reflexão que tem estado a fazer e para a busca que o tem estado a leva cabo-verdiano a respeito daquilo que é uh, nosso interesse, né, coletividade, para não progredir cada vez mais enquanto indivíduo, enquanto povo. E, ma bu traze un tema li muitu preokupanti ki e ki é 10 segredus milinaris para ter susesu em 2025. N atxa ki kel, N ka fla-u nada kantu bu manda-m kel, kel titulu li, N atxa kel titulu li muitu fancy, muitu karegadu pa nos povu kabuverdianu pa nu intende kuzê ki kel-li kel-li sta fla-nu, pamodi é un é un é un ter manera di skrita, un manera di spresa un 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 intelektual. Bu ten, ami N ta atxa ki bu debe, N kre pa bu disfaze-l pa bu pô-l na língua di povu, pamodi sta nin mi N ka sta ta mutu ma fika-m txeu. Agora N kre sabe tanbe povus di Kabu Verdi ki sta li imigranti, ki ta sta na obra, ki otu ki ka ten skola txeu, ki ka ten kuza, splika-nu purke ki bu traze kel tema li i titulu intituladu kel kel 10 segredus milenares para ter sucesso em 2025. Purke? I splika-nu kuze ki signifika isu. Bom, nu tene txeu palavra só nu, nu, na un di kel frazi la, né? Primeru, 10, não 10 ilhas de Cabo Verde, mas ora ki nu fala 10 segredos milenares pa sucesso, aliás, nu kumesa palavra sucesso. Sucesso é ka por acaso, né? Kenha ki konxe un pokinhu a literatura kabuverdiana, dja lê pelo menos Chiquinho, ta odja ma palavra destinu é un palavra ki é mutu prezenti não só na nos oralidadi na, na, no dia a dia, mas é presente inclusive na literatura. Cabo-verdiano ta acredita txeu na destino. É, uhum. Um de kes palavras que mais bu ta atxa na qualquer de kes clássico cabo-verdiano é palavra destino, como se fosse kel é destino, migra é destino, seca é destino, isso, coisa que acontece com o filho é destino. Então, não tem txeu kel crença como se fosse maktub, né? Está escrito, alguma coisa do tipo que é que a verdade. Né? Destinu ka izisti. Então isto quer dizer o quê? Sucesso é ka por acaso, é ka ta kai di céu. Há sim segredo na sucesso. Agora, é desse segredo que existe para obter sucesso? Obviamente que não. Né? É muito mais do que isso, né? Nunca se traz um nossa proposta com esse live ali é fazer uma reflexão para ajudar pessoas a pensar melhor e executar melhor esse ano 2024. Capaz de saber uma fórmula mágica, um pílula que tudo alguém também tem melhor ano de se vida, que aquele, né? Então, aquele número 10 é uma representação de que pessoas têm que buscar cada vez mais conhecimento para melhorar suas vidas. Então, é mais do que 10, ok? Milenar, porque, de fato, sucesso, rapazes que tá coach, professores que trabalham na área de desenvolvimento pessoal, sabe de fato, mas sucesso tem um caminho. Você quer sair de praia para Tarrafal tem um caminho. Pega atalho, mas, ou seja, sucesso é ter deixar rastro. Por exemplo, gosta assim, querer bem aprender a fazer live, um pode falar com o Alex, que no chama de processo de modelagem, que está ali na tá fazer live há anos. Então, às vezes, se aprende tudo para minha cabeça, até não consigo bem fazer uma live, não pode ir na Alex, que já tem sucesso na fazer live, por exemplo, para dar aquele segredo para não poder ir mais com pressa. Então, então, o que é falar que é bom ter sucesso, então você tem. Vamos ver o que você compartilha, exatamente. Me considero-me um cara de sucesso. É, e não pode refletir. Agora, você fala só minha perspectiva. Agora, por isso que é milenar. Por que é, que é milenar? É algo universal. Por exemplo, gosto de não pode bem discutir o que é que é sucesso, sim. Não pode discutir até na final, está falando o que é a concepção de sucesso. Não pode discutir o que é que é sucesso, mas assim, é aquilo que Santo Agostinho está falando, um grande filósofo católico. Se alguém perguntar o que é que é tempo, deixa ter a cabeça para morrer. Antes de ele perguntar, já sabia o que é que é tempo. Agora, como ele perguntar, fica difícil de explicar o que é que é tempo. Então, palavras como sucesso, prosperidade, riqueza, amor, nós tudo não sabemos o que é. Agora, se não entra na filosofia, fica mais complicado, porque cada um tem sua perspectiva, sem ângulo, tem uma única definição. Então, com o sucesso, ali no querer falar o seguinte, para pessoas que estão escutando, no querer falar, no, no tem algumas, algumas questões que nós devemos refletir junto para que tenha um ano melhor, para que Bobo seja melhor do que aquele que Bobo foi em 2024, é aquele que é sucesso, para ter mais resultado. Sucesso é um processo contínuo de ser a melhor versão. Se não pode dar uma definição de sucesso. Bo todo ano tem que ser melhor do que aquele que foi no ano anterior. Certo? Agora, nunca se bem compara sucesso na perspectiva também com o outro. Bom, mas se bem compara dinheiro que tem com Elon Musk, não considero um cara fracassado. Então, sucesso, sucesso ele tem duas perspectivas. Ele tem perspectiva pessoal e tem perspectiva universal. Pessoal é que boca tem que comparar com ninguém para considerar um cara fracassado de sucesso. Tem que olhar a história de onde que bem, não onde que você onde que por aí vai. Aquela de, a perspectiva pessoal de sucesso. Perspectiva universal é que sim, sucesso tem segredo. Sucesso tem um caminho para chegar lá. É aquele que nos vem conversa, por isso que não usa aquela palavra milenar, ou seja, amor é um princípio milenar, é universal. Ninguém que discute, mas alguém tem que ter amor, tem que amar próximo, tem que ter amizade, tem que cuidar de filho, etc. Então, aquele é um curso que depende de achismo. Então, não tem que considerar sucesso que é duas dimensões. Pessoal, que pode definir o que é sucesso para bom. Por exemplo, a minha pai. O que é que está na minha conjunto para definir o que é sucesso? Meu pai, não tem que ser um pai, não tem que ser, tem sucesso naquele papel que ele desempenha como pai. Ok? Agora, se um alguém que é pai, ok, que a dimensão lá está fora de questão, mas ele é um agricultor, ele é um pastor, sei lá o que que for, profissionalmente, então tem que considerar aquelas dimensões que ele tem que medir se grau de sucesso ou não. Então não tem dimensão pessoal e dimensão universal. E não se bem fala de que esse caminho que nenhum homem rico que te discorda também caminho de sucesso, que Cabral não está a ser escritos, que leva Cabral a ter sucesso, que está retratado no livro sagrado como Bíblia, que ele não está também põe algum desses princípios. Yes. Ok? Ah, ok. Então, pensava sobre. Então, Cozia 15 também perguntou e uma pergunta antes de não entra na o que Bobo escreve, ele disse, Butacha que nós é um povo de sucesso, ou sucesso todo o povo tá pode tem ali, tá pode tem acesso a ele. Porque não te repara que nós é um povo cheio de energia, nós é um povo resiliente, nós é um povo que te acredita, cheio de fé. Às vezes, um fé que em cima um fé de destino, acredita nos monte de mistiçagens, mitologias. Então, o que está falando assim, como é povo de Cabo Verde, antes de não entrar mais fundo, em relação àquele conceito de que está próprio. Cabo Verdeano não estou já mo que imporefrava uma palavra que nem a perspectiva te resume em Cabo Verdeano é dicotomia. O que é isso? Tem aquele duas vertentes de Cabo Verdeano. Mas, hora que não fala de sucesso, nunca representa aquele vertente que acho que é mais importante para não ódio, né? Não tem aquele vertente que não tem que conseguir sucesso nele, tem coisas que nunca conseguem ainda sucesso nele, e tem coisas que não conseguem sucesso nele. Não queria falar que perspectiva positiva. Pedro Pires, num live, um dia flama, Cabo Verde é uma grande epopeia. É uma grande o quê? Epopeia. Epopeia. Define tem epopeia. Tem uma história grandiosa, né? Camões escreve, né? Lusíadas, para contar epopeia, gloriosidade do povo português, né? Descubra, etc, etc. É como se fosse, na perspectiva de Pedro Pires, comandante, se Cabral, se Camões estivesse vivo, ele se bem escrever uma epopeia, um Lusíadas sobre Cabo Verdeano. Porque, de fato, se bem repara, na história de Cabo Verdeano, a nós é um povo, como que o embaixador de Brasil, de Cabo Verde, na Brasil, está falando, nós é formiga com o espírito de elefante. Nós não tem que considerar um povo de sucesso, naquela perspectiva ali. Porque nenhum país, só não olha no nosso vizinho, que está fazendo uma trajetória que Cabo Verde faz há 40 anos. Às vezes não está sentindo quem é que tem valor é europeu, é americano, é branco, é isso, mais aquilo. Não, Cabo Verdeano é um pedaço de nada, mas que tem uma alma de gigante, porque é coisa que... Não pega só Cabral. Não pega, por exemplo, só o exemplo de Cabral. Cabral é um líder cabo-verdiano. Nunca foi. Cabral é um líder mundial. Para começar a história, né, que é africano. Então, se você pega um líder, moda Cabral é coisa que tem orgulhando. Então, independência, luta para a independência de Cabo Verde, se não considera aquele aspecto, ninguém se fala outro aspecto. Não se está falando um aspecto que não sente mais brilho na Viver 2025, para não estuda mais nossa história, para não compreender de onde que nós é. Porque vou estar falando de um povo que vem de escravatura, 500 anos de escravatura e de colonização. Hoje é um país livre, não está ali um povo livre. Então, naquela dimensão ali, por mais que não tem problemas políticos na Cabo Verde, não tem que considerar, mas nós é um gigante, porque Cabo Verde Ka luta, Cabral ka luta, por exemplo, só ku Portugal. Tinha NATO, Portugal ta faze parte di NATO. Portugal ta pegaba avião di NATO ba bombardeaba rapaz. Kenha ki era soldadu la djuntu ku Cabral? Era rapaz ku manxin no máximo, ku facon, ku karsa bedju rasgadu. Então é kili ki luta kontra Portugal, ku ses aliados, kes otus países ki ta apoiaba Portugal, como Estados Unidos também. Txeu di kuzas ki, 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 ki kai na Áfrika, di bomba, di, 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 na, na zona di kombati, é ka só di Portugal. Portugal tinha apoio, né? Então, naquele perspectiva ali, Cabo Verde, considerando história, nossa trajetória, ser de povo escravo, humilhado, colonizado, não tem que considerar assim um povo de sucesso. Agora, sucesso é que algo que o tem que aprende só no passado. O tem que olhar hoje, que pode conseguir para o futuro. Ali sim, não tem algumas coisas que Cabo Verde mesmo conseguir para ter sucesso enquanto país. E ainda se me permitir, Alex, individualmente, então, a nós é um povo guerreiro, man. Não tem nosso falho, não pode falar tiro nosso falho, para no mundo, aqui está fazer parte de, de processo de sucesso, mas se hoje é cabo-verdiano, pensa, bom, de onde que o bem hoje é onde que está. Né? Nossos pais, que está passa fome, isso mais aquilo. Então, nós é um povo, sim, guerreiro, não, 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 não consegue ter o sucesso e não tem que valorizar que as coisas que não consegue para não gosta assim vai mais para lá. Ok, então sobre esse tema ali, pode fazer um qual é o propósito de vida para alguém ter sucesso? Não pega a palavra para vida. Então, um meu amigo que sempre está, Dr. Ricardo Fidalgo, né? É, professor Ricardo Fidalgo, é sempre te lembrando que a concepção de ser humano, a nós é o quê? A nós é bio, psico, socio e espiritual. Qualquer um de nós. Qualquer cabo-verdiano, ele é carne e osso. Ele tem uma mente, ele tem que pensar, ele tem emoções, ele está sentindo raiva, ele está sentindo medo, ele está sentindo alegria, tristeza. Não está vivendo numa coletividade, nos, nos nasce numa família, não tem pai, não tem mãe, nos nasce numa zona, na praia, na vila, nos está na América, numa comunidade diferente daquilo que não nasce, e nós um ser espiritual, ou seja, nós um ser moral. Cachoca sabe o que é certo, sabe o que é errado. Você entende? Mas nós não tem aquela dimensão espiritual barra moral, onde que não sabemos o que é certo e errado, não criamos nosso filho, não querer ser feliz, então não tem aquela dimensão. Então, é aquele que é ser humano. Então, sucesso, ele tem que contemplar aquele que nós de fato é, que é as quatro dimensões ali no mínimo. Então, sucesso, se um alguém quer planeja sucesso na 2025, ele tem que entender que ele é um ser corporal, ele tem que cuidar de seu corpo, ele tem que cuidar de sua mente, ele tem que cuidar de seu espírito, ele tem que cuidar de suas relações humanas, familiar, amizade, enquanto pessoa na sociedade, que é a dimensão cidadã. Então, o que é que está fazendo sucesso de uma pessoa, e a hora que ele pensa tudo aquele aspecto de sua vida, e ele busca ser melhor versão naquele aspecto. Um alguém que pode ser rico, né? E ter uma família destruída. Que sucesso é aquela? Então, sucesso é naquelas áreas de vida que não tem, chama de roda da vida. Não pode fazer um roda de vida para não planeja melhor nós 2025. Então, não também na, na terceiro segredo que mo que não te planeja ano. Porque não se te fala de 2025, um ano que se bate na porta, não está no fim de ano. Tudo nós nos ali com ambição de bem para melhor. Live ali é futurista, mas não tem que organiza presente. Nunca pode boa para o futuro se presente que está organizado. Então, no ponto de vista, o que você está falando sobre planejamento de aquele ano ali que se está bem para que 2025 para não ter uma vida melhor para todos os cabo-verdianos, famílias, vida política, vida econômica, vida social, vida cultural, vida desportiva, em todos os sentidos. O que você está falando sobre aquele ano? Hoje aqui, o Fradreto, não está pensando no futuro, mas não está ali hoje. Então, na verdade, 2025 está começando agora ali. É nem que espera meia-noite e fazer. Alguém dá festa, festa, espera. Boas festas. O que é importante, que ele é um, que ele é como se fosse assim, o que o Flamengo, que busca alguém falava está direito. Às vezes é que está direito. Então, ora ki nu fla deseja boas entradas, mas beleza, nu faze-l e nos hábito, nos kultura, ma kela ka ta impacta nada na bu sucesso. É ka pamodi alguém sa ta deseja-bu sucesso, bu pode ben atxa-m li, nu bai la na Copacabana, nu bai pasa ano novo ku ropa branku ou di amarelo, porque é, é, é símbolo di ouro, di riqueza, ki bu sa ta ben ten um ano midjor. Não, kela skese. Kela é, é, é só desejo, kela ka ten nenhum influência na bu É sucesso. superficial. Kela é superstição, kela é ka ten nada a ver ku kuzê ki nu sa ta fala li. Nu kre mante só kel nos tradição, nos boa convivência, mas em termos di fato ki ta faze diferença no novu ano, é bo intende di kuzê ki nu sa ta fala, aplika kes prinsípius li na bu vida, na bu ano. Primeru, ka ten ano nobu, ka ten ano bedju. Kel é kuza ki nu ta kria na nos kabesa. Ano é bo ki ta faze-l nobu. Você entende? Porque 2025 está fla tchau, 2024 passam bola. Não. Tempo, tempo é silencioso, é que tá fala com bo, é que tem, é que tem. Então, ano é um relógio, é nossa invenção, é nós que te inventa, é que é algo que existe de fato. Então, um ano pode fazer todo dia um ano novo. E nós, convite para bo, é que na 2025 vou fazer cada dia um dia de fato merecedor de ser vivido. Então, para que tem de fato um melhor ano, um ano melhor do que 2024, primeiro coisa que tem que fazer é planejar. Não sei se você lembra daquele desenho animado Alice no País das Maravilhas, que está sair para job casa e tal, e determinado momento ele está contra com o gato. Ele acorda, ele está contra o gato, sem saber onde que está, ele está gato, aquele que é caminho, né? Mostrar o caminho. Gato frabou para onde você está bem. Alice quer saber para onde você está bem, né? Fra gato, nunca sabe. Gato dá uma resposta que increda para tudo alguém que está bem nesse live ali. Se você sabe para onde você está bem, qual que é o caminho está sempre. Você entende? Então, 2025, minha pergunta para você é: para onde você está bem? O que é que eu vida? Aliás, antes de fazer uma pergunta que é quem é que é bom? E ah, quem é que é bom? O que é que você está busca? Para onde que você está ali? Então, planejamento é algo que é obrigação de qualquer empresa, de qualquer político e de qualquer pessoa. Porque se um alguém que tá planeja se vida, se negócio que quer abrir na Cabo Verde, este tá planeja fracasso. Ou seja, não planejar é planejar para o fracasso. Então, bom, tem que deixar claro mo que, mo, mo que você também desgaste com 2025, certo? Planejamento é como se fosse assim. Bom, você está ali hoje, na, num ponto na presente. Vou querer chegar no outro ponto, que é 2025, está direito. Agora, bom, tem que traçar estratégia para chegar na onde que você quer. E para chegar na onde que eu quero, tem que saber na onde que você quer. Agora, Milton, mo quem tá sabe na onde que quer. Aí não pode falar de mo que tá faz planejamento, mo que tá com cabeça, saber quem é que é bom, que ele não tem até um curso que se Alex permitir, ele não pode divulgar. Não, pode sentir à vontade. Pode dizer que você está trazer o que é importante para nós tudo, dá um passo para frente de melhor maneira, continua. Sinto free, li, li a voz do povo. Povo se li para fora. Não tem um curso lá no Instituto Vence, só pela www.institutovence.cv. Botar um curso que nós te oferece, que é 2025, o ano da minha melhor versão. Lá no Tachinabo, tudo isso que você está falando. O que você está falando na live, tudo que você pode hoje naquele curso lá. Então, assim, você tem que planejar. Para o planejar, tem que saber quem é que é bom. Tem que considerar que as áreas de vida que me falam. Cabo pensa só na dinheiro. O Cabo Verdeano tem um único moeda que Cabo Verdeano sabe, entende é dinheiro. Não, é que é só dinheiro, não. Pensa, para, pensa hoje quem é que é bom. Deixa eu dar um exemplo, bom entender que você está falando de planejamento. Por exemplo, mim. Meu professor, meu esposo, porque me é casado, entendo os filhos, a mim empreendedor, porque você tem visto nessa plataforma de curso, por exemplo, que você está falando. Então, querem os papéis. Então, tem que pegar aqueles papéis que me tem. Aliás, além de pai, meu filho também. Tem a mãe, tem a pai, tem as familiares. Então, vou ter que definir papéis, para traça. Primeiro tem que fazer um diagnóstico. Hoje, que tipo de pai que vou é? Será que não se está falando para algum bandido gateiro que faz filho lá na festa, na não de maio, lixo lá na Cabo Verde? Está tudo, está tudo, alguém. Então, vou ter que conseguir. Se boi pai, meu amigo, Abo ten ki buska susesu na bu paternidadi, bu ka pode ser un bandidu modi ki ten txeu na Kabu Verdi ki ta faze mininu la nu noti ta larga. Nau, kel-li ka i adianta bu ten un inpreza montadu, un monti dinheru, ma abo tudu algen konxe-bu komu un un malandru, un uma pesoa ki si algen abandona fidju kuzê más ki e pode, ki ki tipu di susesu ki e kre? Então veja, bo ten ki sabe kal é ki é bu papel. Ami komu profesor N ten ki ser un profesor midjor kada dia más. I Então bu primeru difini bu papéis. Hum? Ya, la sina bu sa ta mostra ki non so di nu konxe konpanher, di nu, di nu studa nos pesoa, di nu faze un levantamentu, ki é autoanálise di nos pesoa, Autokonhisimentu. autokonhisimentu di nos pesoa, mas sin ten un koiza muitu inpurtanti, si abo é un mau pai, abo bu ten un mau postura, bu konportamentus, difeitus di karáter, nton é inposível di kel karu sen travon ô volanti ta fadja, ki Ke nos pessoa, nton kel karu ka pode sta na strada porque ta ten dizastri. É keli ku kre mais ou menos mostradu. Karu pa pode disloka di un sidadi pa kel otu ten ki sta tudu e ku mo ki N ta fla ku inspeson pa nu sabe si motor ka da. É, é mais ou menos kel metáfora li ki N usa. Exatamente. Sabe kela? Pode kontinua. É inspeção, é, é, é raio-x. Gosta de tomar médico. Primeira coisa que o médico está fazendo é o quê? Tá queixa, dor na costa, dor na barriga. Isso, mas, meu amigo, vá fazer exame, vá fazer raio-x, vá fazer tomografia. Então, nós, se não querer ter sucesso no 2025, não tem que fazer planejamento. E quando faz planejamento, não tem que fazer um raio-x, um diagnóstico. Que tipo de, de pai, que tipo de homem, que tipo de mulher não tem estado a ser até aqui? E odja na spedju fla, Kara, ami é un grandi filha da P. Bu ta ntende? Ya, mi kre muda. Ami kel-li ki é mi, N kre muda. Si bu ka ten un enkontru ku bu alma, ka adianta bu. Kara, é ka kuzê ki mi sta ben fladu, kuzê ki a pesoa sta fla. É ten un enkontru ku bo mê. Konxe bu kabésa. Bu ta ntende? Sabe kal é ki é bu pontu fraku, kal é ki é bu pontu fórti, kal é ki é bu defeitu, kal é ki é bu virtudi i aproveita kel ki bu ten di dretu pa bu fortalese-l, aproveita kel ki bu ten mariadu pa bu midjora-l. É sin ki nu ta konduzi vida. Ka ten distinu, ka ten boas boas notísias, boas festas ki ta midjora-nu nos nos anu. Ten ki ser di kel forma li. Kumesa ta planeja bu vida. Para, pensa. Odja, gosi di bu es anu, digamus ki bu bu entra nun relasionamentu mariadu ô bu staba nun relasionamentu, mos larga-u, bu sta tristi, pasa Natal tristi, isu mais akilu. Para, pensa, kalma. Kalma, relaxa, pensa. Kuzê ki bu fadja, ki tipu di algen ki bu envolve ku el. Ka bu envolve, no, ka bu poi komu meta na torra pó, né? Torra pilona do, na, na, na final di anu. Nau, kalma, relaxa, man. Relaxa, pensa, analiza bu vida, pa bu odja si bu tene kondisons di entra na novu relasionamentu, si ta da pa ser es anu, si ta da na ser na, na, na prósimu. Então, tudu kuza é kalkuladu. É sin ki ta funsiona empresa, é sin ki ta funsiona kualker país desenti. Ninguém ka ta fazendo nada. É, como, tem um música na Brasil que não fala, deixa a vida me levar. Não, vida é que assim, não. Vida é tudo calculado. Ok, nton u ki N intendi, bu kre fla ki si nu kre ten un vida melhor, ki é ka, nu ta difini-l na 2025 pur kauza é un padron kriadu. É un padron kriadu, é ka kison pamodi é kel-li. I nu ka pode djuga na loteria nos vida, pamodi vida ka ta, vida ka ta jugadu i vida ka ta speradu pa koiza kontise. Pamodi nha vida ta muda si N ganha loteria. Si N ka ganha loteria, nunka más N ta móre, koitadu. Nau, é ka sin. Kel-li ki N ta ntende ki bu ku sa ta mostra, bu kre, bu kre pô-nu kai na rial, ki é pa nu odja pamodi vida é ka un jogu. Yeah. Vida é ka un jogu. E ten kel pontu spiritual, rasional, e ten pontu sentimental i e ten un e ten un e ten kel 3 pilar, kel 4 pilar ki bu fla ki é irasional tanbe. Nton kuze ki N kre odja li si ni? N kre fla un koza, modi ki nu ta muda di vida si anos nu ta frekuenta o mesmu anbienti? Boa, Fala bom ki ponto. é Bom muito ponto. importanti nu obi kel-li. Xinti avontadi bu pode fala. Bom ponto, es questão de ambiente que não pode dar dica para a galera que está escutando. Mas antes, Alex, se alguém criar chama vida é um jogo que ele entende, mas jogo é jogo, treino é treino. Na vida, porque tem espaço para o treino e depois bem joga. É, é jogo. Você está, Você entende? É filme. A vida é que tá para. A partir do momento que nasce, o relógio te conta, você tem só as vida para viver. Mesmo que tu acredita, mas depois morre, para mim vive, outro vive. Meu amigo, a reencarnação, que importa a crença? Que ali, é só que ali. E é questão de fração de segundo. Hoje me estou com 40, aliás, estou com 39, esse ano estou com 40. Mano, bom, é dias que me em Brasil, mano. Me em Brasil com 19 anos. Estou assim, estou com 39. E passa rápido, entrei dois filhos, mas há dias me estava ali, tá? Estava na Cabo Verde, tá jogando carambola, né? Então, nunca querer para pessoas que se assistindo, chega um dia na bedice, bem arrepende de tudo que ele tempo que tá volta mais. Vive 2025 como se fosse o último ano de sua vida. Aproveita cada dia, cada ano, porque tá passa rápido. Que ali quem é que está mais. Aproveita como assim? Para Marol, que tá papia, aproveita. Cabo-verdiano, crioulo tem que te expressa com clareza, porque a nós aproveita é festa. É forma. Então, explicando lá para não entender que ele aproveita ali para não poder ir com calma. É só uma forma, é só uma forma que às vezes crioulo tem de, aproveita, né? É tá, chama, é torra, é torra, é gasta um dia, por exemplo, na América, vai tá, gasta, trabalha um dia na América, vai torrar um dia na Cabo Verde um final de semana, é isso? Yeah. Aproveitei muito mais do que. Não quero voltar com a questão que eu vou falar para mim, eu não estou voltando aí. Que questão de ambiente. Guarda lá, guarda lá. Yeah. Aproveita vida, carpe diem, goza a vida, seja que palavra eu quero pôr lá na meio, é muito mais do que que, infelizmente, nós cabo-verdianos tem na cabeça. Se o bem sou homem cabo-verdiano, por que um homem cabo-verdiano crê? Ápice de qualquer homem, já falei qualquer não, mas assim, maioria de nós, cabo-verdiano, é que não foi treinado, é que não odia na nossos antepassados, nossos pais, nossos avós, na nossa sociedade, na políticos, enfim, em qualquer parâmetro que não tem de vida o quê? O que, que um homem cabo-verdiano precisa é de dinheiro e mulher. É que aquele que é padrão de vida de um homem cabo-verdiano. Então, aproveitar para nós, por isso que a Alexa está tentando... Mulheres, que mulheres, mulheres, que mulher. É na plural. Mulheres na plural. Não, é muito mais que ali. Bom, prazer é um aspecto de vida humana. Veja, bom, isso não fala só prazer. Logo bem fala na prazer, bom que Deus criando. Olha, bom, na prazer tem prazer sexual. Abraço que eu que ainda minha garota. Bom, às vezes é menino, ele tem 2 anos, às vezes até hoje está acordando com beijo, mano. Teve um tempo que tudo para mãe, que rapaz, não parece morre de sono, mas trabalha te dar um beijo, só acordando com beijo. Bom, que ele é, que orgasmo que pode ser maior do que um filho acordar, beijar, o seu filho abraçado, gostaria de dar um vida que às vezes nunca teve. Então não tem que entender. Nós, cabo-verdiano, presta atenção no que você está falando, porque memória boa. Vida é tem prazeres. Prazer é que só prazer sexual, é que só prazer de estar com roupa de marca, com carro, que às vezes porque tem condições de ter, mas você te paga crédito, você te... Não. Tenta goza a vida naquele sentido que você está falando. Nesse sentido mais simples, mais puro. Porque, veja, boca te conseguir fazer sexo com um dia 24 horas, caramba, cara. Então, se você coloca a mente só no sexo, põe um tarado, você fica doente. Não tem nenhum homem que te levanta 24 horas. Então, esquece que para a vida, goza a vida é só mulher, é só dinheiro, é só bebida. Não. Então, a hora que começa, tá liberta, tudo coisa que tá, consome demais, boi escravo dele. Um alguém tem que ter sucesso financeiramente, sim, um alguém tem que ser rico, tem dinheiro, tudo que ela está aberto nas possibilidades. Mas a partir do momento que dinheiro toma a cabeça, boi já, boi escravo de dinheiro. Ele está cegado. Um alguém que está fuma cocaína, por exemplo, ele tá começa a te roubar seu pai com seu mãe para usar droga. Pelo menos no Brasil é assim que funciona. Veja que, hora que um alguém ser escravo de prazer, é por ser até que usas direito, é por ser até que usas direito, que ele usa te traba outros prazeres. Então, mente de cabo-verdiano tem que ampliar para outros prazeres da vida, não só. Você está falando homem porque você está falando de homem para homem, né? É melhor que fala machista. Não, nossa sociedade é machista mesmo. Então, assim, não tem que buscar prazer na todo aspecto, porque se boca tem dinheiro, nunca está falando mas sucesso só quem tem dinheiro, felicidade só para quem tem dinheiro. Não, se fosse assim, cabo-verdiano pouco tem sucesso. Então, tinha sucesso. Já não é só um exemplo, hoje que você está passando nesse dia. Já tem uns 2, 3 meses. Você está morando ali na... Ki N sta, N sta ta mora num kaza num, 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 num área não rural, porque ainda sta na cidade, mas um pouquinho afastado, 10 minutos de centro. N sta ali num kaza simples, é ka um kaza milionário, um, é, é, mi ka rico, né? Tenho condições de vida, mas mi ka, mi ka rico. E sta num espaço, um senhor tem um filho, seu filho que sta mora na São Paulo, ele aluga aquele casa ali. A mim sempre tá pre, n testar ta desde que minhas meninas nascem, para pôs num espaço mais aberto, que esta brinca, porque às vezes apartamento, tem dois rapazes, junta brasileiro, africano, com cabo-verdiano, com brasileiro com africano, esta põe lume na casa. Então, cá tinha um apartamento para minha meninas mora, porque é muito dinâmico. Então, está ali numa área de 30 mil metros quadrados, 3 hectares, onde que dono de casa, foi na área de frente de esterilidade, foi, começa a limpar, porque às vezes no Brasil você tem o bicho, cobra, esses escorpiões, mais aquilo, começa a limpar aquela área, né? E a partir do momento que mim próprio começa a limpar, mim próprio, minhas meninas, pô, você depois na dinâmica, a pessoa de uma vida que é só brinquedo, que é só shopping, você nem não querer mostrar um pouquinho de que foi minha infância. E então o senhor ali que te paga, que te ajuda a limpar, o que é que acontece? Não começa a te apanhar gosto naquele negócio, não começa a te ter algum tempo de meu para assim ali, se mostrar minha lugar ali, está cheio de lugar comigo, com boneca, de florescem. Minha irmã bem nos Estados Unidos há dias manda pedir meu irmão que está lá para mandar um litro de fava, um litro de feijão pedra. Que é ali que você está falando, meu amigo. É que é só questão de dinheiro. Estou ali com minhas meninas, dias hoje abóbora, esta vai lá, ali, ó, ali na frente de quem está ali. Dias hoje já planta abóbora, já planta melancia, melancia você está dando, melão, feijão que tem na Brasil, milho. Cara, não está ali com... Não está ali mal carro verde, era para dizer, não comprou coelho, infelizmente, bicho comendo coelho, não comprou as galinhas, está para comprar uma ovelha. Então, assim, hoje não está falando nada que te envolve para ser milionário, para ter... Você tá vive nos últimos 3 meses, 2, 3 meses, né? Gosta de se entra de férias, também, a aula tem que começar lá na março. O que é que você me faz ali? Você tá planta ali, às vezes não tá bem, meu amigo também, nunca toma um grogo, mas não toma um suco, não tá queima lixo, lá que está lá, não tá assim. Então, foi assim, você tá curtindo, em 2024, foi uma grande experiência. Você nem consegue curtir vida. Então é mais ou menos que ele tenta, te acusa, box está lá na quebra-canela, toma um banho, um mar, você está com o pequeno, curte o pequena, você está com um livro, você entende? Porque você vem falar, bem, bota, mas assim, job, coisas que é prazeroso, que tá trazendo vício, que é destrutivo. Na cérebro, Alex, lugar de vício e de coisas direitas é mesmo lugar que tá processo. Não tem um substância no cérebro chamada dopamina. Hora que vou fazer sexo, dopamina tem em ação. Hora que vou bebe grogo, dopamina tem em ação. Então, se uma criança eta vive só vida direita, que tem frustração, eta fica muito frágil para lidar com o problema de vida. Então, prazer com sofrimento, digamos assim, sofrimento é processado no mesmo lugar no cérebro. Por isso que a criança tem que ter resistência. Vou para este menino fazer o que ele quer. Porque se o chaval fazer o que ele quer, ele fica fraco. Então, todo homem, e pesquisa te mostra que normalmente, que os países mais pobres é país que tem mais vício. Por quê? Para a pobreza que eles têm, para a necessidade, e sempre te explica, que você entende, por exemplo, cabo-verdiano. Por que cabo-verdiano que vai merca, ele te junta só dinheiro para comprar carro, sapato, trabalha ano inteiro para dar uma festa, ou para mulher na Cabo Verde rapidinho. É porque ele vem de um contexto de sofrimento teu. Então, tá recompensa psicologicamente que as necessidades que teve suprida na infância. E nós, cabo-verdianos, nós é desequilibrado naquele aspecto ali. Por isso que nunca tá conseguindo parar para não planejar financeiramente, criar um patrimônio, ter uma vida melhor, para bem um trabalho, para trabalhar menos. Então, é um sistema descompensado de prazer. Cabo-verdiano deve ser um povo a ser estudado para psicólogos. Nós tudo não deve ter um psicólogo. Porque não tem tio problemas que também de nossa história, de nossa... Bom, você sabe melhor que mim, né? Que cabo-verdiano, nós todos não sofremos violência. Verbal, física... Hamilton, na cena que você da própria, ainda faz show lives, às vezes entra em conflitos com mesmo nossa realidade. Porque a mim está hoje na mim, porque me passa show turbulência que na Cabo Verde uma vida normal. Você sempre tem bebê que eu tenho 3 dias que chega a casa é normal. Você não festa hoje com um pequeno, amanhã você com outro pequeno é normal. E depois não cria a base de solto na escola. Soltado na escola milhares de vezes. Não único que aprende, não está soltado. Na igreja, não único que aprende a palavra de Deus, não está soltado. Nha mai ku nha pai na undi ki é pa el da-m tudu amor, tudu virtudis, tudu ke koisa, ago ki é sortu. Na rua ku kes família, amigus más grandi ta pô-u ta ta abuza na bo própi, alvês atoa. Ami N ta atxa, kel-li kel-li é un pergunta ki N ta faze-u pa bu fla-m si N sta eradu, purki asvês txeu algen ta kondena-m na nhas pontus, nhas análisi ki N ta faze. Ami N ta atxa ki tudu kabuverdianu é frustradu. Di manera ki nu foi kriadu, nu ten trauma, trauma, xa N ka fla sin, frustradu pamodi ó ki ta papia si, ta peza pizadu. N ta atxa ki tudu kabuverdianu, na un maioria, é traumatizadu. Di manera ki nos meiu, li gosi N ta faze-u kel pergunta au mesmu tenpu, di kel meiu, modi ki meiu ta ten, modi ki nu debe muda di meiu. Muda di meiu é ka so muda di un lugar pa kel otu. Pa bu pode muda di un lugar pa kel otu ka muda di meiu. Bu kontinua ku mesmu idukason ki bu mai dau na Kabu Verdi, sotau, dau ku po, dau pontapé, dau kakerada. Na Merka, o em Merka, kontinua ta faze bu fidju kel ki bu mai fazeu na Kabu Verdi. Kela bu ka muda di meiu. Nton bu pode fala-nu, so pa bu fla-nu, pa nu ten un análise, purki kel trauma li, tudu koisa nu ta briga, nu ka pode aseta opinion diferenti. Tudu nos nu ta sa, mo ki nu ta julga ku konpanheru. Fala-nu li pa nu intende, purki es sa ta rabenta ku pulítikus di Kabu Verdi. Purki nos nu ta atxa ki ser un pulítiku, abo dja bu skapa di kel di kel di kel bu karaterístika ki bu tive diferenti ki kel otu algen ki nhos kria djuntu. Nau, karaterístika é o mesmu. Bu pode papia-nu so pa nu pode intende. Abo kel-li, kel-li ki bu sa ta fala pa pesoal na bus lives, kel-li é inportanti. Porque si ku trabadju ki ten stadu ta faze bu ta lebal a sériu, bo ten ki bai ao enkontru di kel ki algen meste. Bu ka pode fika ta pasa algen mon na kabesa ma tudu sta dretu i sera ki es sta es sta mariadu. Kel-li as ves ki é prubléma di nos pulítiku, porque es ta kre koloka Kabu Verdi so komu midjor país na Áfrika, isu mais akilu i es ka ta admiti ses erru, es ka ta admiti falhas i nen pontus pa nu midjora. Kel-li ki é maior frakasu di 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 pulítikus kabuverdianu, né? Ou seja, es ta vive uma ilusão. Então, N ta akredita ma pesoas ki ten stadu ta ta sisti bu live, ki sta li ku nos, é ka kre ser iludidu, até porque N ka ten tempu pa N gasta pa mi engana pesoas ku koisas ki é é é ta ben prejudikal. Então, N sta ta fala di algu sériu. Nada Então, ka sa ganha kel. yeah, manti moral ku es papu, porque di fatu, é, kuzê ki bu fla é uma grandi verdadi. Infelizmenti, anos kabuverdianos é txeu traumatizadu na várius aspektu. Uh, e, e kel-li, mo ki dja N fla, olha, olha, Alex, ó, se qualquer político, eu não falo para nós políticos, se tem algum que assistindo, que tem como bem entende Cabo Verde, se eu entende algumas coisas que, que é o processo histórico sociológico de Cabo Verde. Primeira coisa é o quê? Fala. Não, não, Escravatura. não. Escravatura, meu amigo. Veja, Ah. que tem como entende cabo-verdiano sem entende escravatura, processo de escravidão na, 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 no nosso país, na África. Ka ten komu bu intende kabuverdianu sen bu intende kolonizason. Ka ten komu bu intende kabuverdianu sen bu intende fomi, seka, nos konfigurason jeografika ki é arkipelájika. Purki abo omi ten un ideia ki era determinista ki flaba nos é 100% frutu di meiu, é ka kela, ki nu sabe ma é verdadi, mas anos é un konpozison di nos meiu Por isso que nu ta fala kriolu, porque naquele lugar ta faladu kriolu. Uh, porque é que cabo-verdiano ta pensa só de perspectiva financeira, prazerosa, que ela tem tudo uma explicação psicológica, social, que ela, uh, uh, estudos ta mostra mo que pessoas, uh, que os aspectos culturais te influencia na doença e na sanidade de um povo. Si bu bai la na manual di duensas ki psikólogus ta trabadja i psikiatras trabadja, bu ta atxa papel di kultura, ki un psikólogu, un profisonal ten ki intende kultura pa el intende indivídu. Então, kel-li é ka ninhun novidadi. Então, tudu kes prosésus istórikus ta influensia kel ki nos é, ta influensia nos pulítika, relijion, ta influensia tudu. Ka ten úniku kabuverdianu ki livra, presta ben atenson kuzê ki N ta fla-bu, ka ten úniku di nos ki livra di skravatura, kolonizason, fomi, seka. Tudu kes prosesu stóriku li molda kel ki nos é, inkluzivi nos forma di pensa. Dja nu dja nu disgadja alguns. Purkê ki kabuverdianu, un joven, e ta bai e ta djunta dinheru so pa el akumula sapatu, ta txê kabuverdianu na Merka, pur izenplu, ki ten 20 Jordan. Ma Milton, kel-la é un kuza normal asin, purkê ki el ta faze kel-la? Mesmu, ten ki intende se kontestu. Às vezes un kabuverdianu ta mandal gosi un sapatu, lebal un ropa, ou ta mandal un dinheru, kuzê ki el ta faze ku el? El ta panha kel dinheru, el ta poi na banku, el ta poi baxu di, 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 di koltxon. El ta panha kel ropa, el ta pô-l dentu di un bidon kes algens más antigu. Purkê? Bu ten ki intende purkê ke ta aji sin. Purkê ten tudu uma trajetória ki kuandu el éra kriansa ka tinha ropa, ka tinha dinheru. Então tem cabo-verdiano que tá junto, é, é por isso que eu falo cabo-verdiano é um binômio, né? Um binômio, é uma contradição. Tem aquele que tá torra, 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 e tem que ter aquele que tá guarda, guarda, guarda. Que os dois comportamentos lhe explicado psicologicamente. Aquele que tá torra, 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 mora Michael Jackson. Ele crê compensa aquele passado que ele vive. É, um, é, é materialista, é, tá, é que tá amadurece para ter um equilíbrio no uso de seu dinheiro que tá gasta com grande suor, com grande sacrifício. Então, que ele não me dar um tratamento. Tem aquele outro que na, na Brasil chama de morrinha, mão de vaca. Ele tá guarda, guarda, que tá sabe, usufrui. É outra doença, é outro uh, trauma. Você entende? Então, nós é traumatizar. Ao que eu falo de questão de violência, meu amigo, que é o único maior trauma que não tem. Porque é mó que tu trata um escravo. Mó que tu trata um escravo, meu amigo. O que é que escravo crê? Escravo que crê nem às vezes comida, às vezes que crê só capanha. Você entende? A hora que eu vejo na política, mó que Cabo Verde, mó que político cabo-verdiano te relaciona com cidadania, com o nosso cidadão. Por que que esse cara está criando às vezes para não falar, coisa que tem que incomodar esse? Porque forma que eles aprendem de fazer política é top-down. Um modelo colonial, um modelo que minta flabo, escravatura, minta flabo, tu obedece. É assim que uh, sistemas políticos se configuram na Cabo Verde. É com um espaço democrático, como nos Estados Unidos, que se cria num outro ambiente de liberdade, começa muito cedo. Então, por que que América é assim? É que a moda americano nasce assim, porque tem toda uma construção social histórica que faz que alguns valores na América têm, que na Cabo Verde nunca tem. Então, não tem que entender tudo aquele processo histórico. Veja, por exemplo, tem um, um, um caderno e nem o computador que começa a entender que o processo de autoconhecimento e reflexão, você está falando, começa a pôr nem a história uh, de onde que me bem. Ou seja, naquele ano que nasce, cantando que minha mãe tinha, naquele processo de relacionamento que nasce, cantando que minha pai tem, que ele tudo está tá molda aquele que me ele. Então, você tem que fazer tudo aquele autoconhecimento individual enquanto povo, para entender o que é esse trauma, depois para o tratar. Por isso que em ali, não tem que ter um encontro que é hoje nas espelho, para, pensa. Quem é que boi é? De que família que bem? Se bobo bem de um, um lar que o pai. Hoje, por que que é, é, a história é importante? A boa praticamente nós tudo cabo-verdiano, homem cabo-verdiano, está fazendo a mesma coisa que nosso pai faz. Eu come ali, faz um filho, larga a mulher lá, que cuida de filho, e vai fazer outro e esquece o menino. É que assim, normalmente, cabo-verdiano faz pais, uma boa parte. Por que que faz aquilo? Porque seu pai faz aquilo. E por que que seu pai faz aquilo? Porque, né? Então, não tem toda uma coisa que não tem que tentar entender. Se um alguém capaz, ó, se um cabo-verdiano para pensa essa história de vida, de onde que ele vem ser contexto social, político, familiar, ele tá continua a fazer a mesma coisa que tem saído. Porque é, é um processo automático, é milagre, meu amigo. É um processo que tem que entender. A partir do momento que entender, você começa a frear agora. Por exemplo, mim está naquele processo. Mim foi educado numa boa na escola. A mim, um que aluno, mim sempre foi melhor aluno, como que destinava minhas colegas. Mim que tá, vai passava conta, não tinha minha disposição para andar tapona, para andar palmatória, para fazer aquilo. Hoje é processo que me foi criado. Hoje tem única violência também, inclusive na escola, que é um espaço de entrar violência. Então, mim era um aluno, com ser um dos melhores alunos de sala, me passava conta, se errava, não tapona. Aquele que é sistema. Agora, o Atman sabia ser um santinho. Não, meu amigo. Mim tem cada dia ser um processo de autoconhecimento e tenta trazer violência de mim para para capaz que a violência para minha filha. Aquele que é o nosso processo. Hamilton, então o que falando, primeiro passo é ter aquela autoconsciência de cozer que não crê de nossa pessoa para não poder saber se mas está aceitação. É moda num programa que a gente está, que é 12 and 12, 12 Step and 12 Tradition. Você aceita, depois, você que tem uma força superior a você, que é Deus, tudo aquele processo, vida espiritual. Depois, você como tem que entregar os erros, os males, os incapacidade para o mundo superior. Porque o que te repara é que nosso Cabo Verdeano, basta ter um terceiro andar, basta ter um ter carro na Cabo Verde, basta entrar numa vida política, sube de, de estatuto social, vou de, de ser feliz. Eu txiga Bo tudu. dja dja bu txiga susesu. Porque o ambiente cabo-verdiano, ambiente cabo-verdiano é um ambiente espiritualmente mente fraco em Concordo. relação ao conceito de palavra sagrada, de Espírito Santo, de ensino bíblico. Porque nós não te vive modo de aparência. É um estatuto. Gosta de impor um primeiro-ministro, mas amigo não continua tarado. A mim é um presidente de câmara, me arranja três, quatro raparigas. Ou a mim, me casa com uma mulher, para mulher em casa. Não, minha grande homem, arranja mulher, mas vou arranja mulher, vou ter outros raparigas fora de casa, independentemente de político. Acho que no, nós, que rede socialista, que é internet, aquele Facebook, Instagram e moda nós Abraão Vicente, que foi ele é perito na sabedoria de coisa, porque ele, alguém tem imitar isso, tal, tal. Então não tem as redes de comunicação social e uma rede de louco com loucas nesses processos ali que não te precisa de ensino, moda que é live ali, que é bom você te expressa. Um real que tem que se ali tá fazer o live, que bom. Você te começa a te tá sabendo onde que tem que pôr pé para morrer, a gente que está na altura, mas se pôr pé na chão. Que assim, que eu tá falando sobre aquilo, a gente à vontade, vou fala. Aí igual não te entra, aí igual não te entra naquele coisa que vou falar a mim que é ambiente e não pode pôr barra ambiente. Por quê? Se nós é fruto de processo histórico, nós estamos numa realidade. Alguém, alguém cabo-verdiano que está mora na América tem influenciado para a realidade americana. Se está na Portugal tem influenciado. Se está na qualquer outro país da Europa é a ser influenciado. Ali não tem que entender novamente que é naquela análise que não está fazendo de vida pessoal, de bom entender contexto, por exemplo, na América ou na Cabo Verde, está numa ilha que tem trabalho, isso mais aquilo, fazer aquela análise, aí você entende aquele ambiente. Ambiente não pode pôr dois ambientes, interno e externo. Não fala de aquele externo. Tudo que os grandes empresários, que as pessoas que têm sucesso, que escreve livro, que escreve biografia, que os presidentes americanos, que tudo, há dias me pega um livro, mostra livro de Bill Clinton, essa biografia, quase 1000 páginas. Tudo que as pessoas que teve grandes sucesso na mundo empresarial, por exemplo, essas que fica no mesmo lugar, porque volta estabelece no que vai, só que volta tem como se fosse ter uma força de gravidade em botar uma mar amarrar um corte com pedra, é aquela força que está puxando. Então, a nós, tudo que eu descrevo, que é ambiente cabo-verdiano, que nós sabemos que é ambiente cabo-verdiano, que ele usa lá tá, é como se fosse uma força maior do que bom, que às vezes nem quando pode com ele, que está puxando para fracasso. Só um exemplo. E quando eu era criança, ainda na escola, se um filho de um pescador falava me crescer aviador, que normalmente, na minha época, quando nós era criança, a única coisa que mais cabo-verdiano gostaria de falar para era mim crescer piloto de avião. Aviador, era um... Yeah, ok, oh, bom sonho. Se um bolo não fala, até que não pode admitir. Agora, se um filho de um coitado, um pescador fala, me crescer aviador, o que é que turma está fazendo? O que é que outros meninos está fazendo? Tá trouxe aquele. Boa, cria num ambiente que tudo uma sociedade, os pares, estou de falar, bom, incapaz, nunca pode ser um aviador, gosto de ser um aviador. Agora, eu que vai em casa, às vezes o que nosso pai está falando, boi burro. Você mo que nós cabo não tá com boca, meu amigo. Porque tem povo que tá solta com boca mais do que nós. Então, nós o cria num ambiente, cara, voltado para fracasso, para indivíduo fracasso. Porque o único que hoje a pessoa está falando é incapaz, que ele é ambiente, que ele é cultura, porque tem como livrar dele, ao menos, de novo, para, o pensa, bem cria estratégia para você. Então, família está falando boi é um fracassado. Desde criança, na escola, alguém está falando que pode ser piloto. Mo que americano está ser lá na escola. Mo, minha filha, vem pegar minha filha. Você quem você está falando, minha filha, meu amigo. A hora que um dia caminhão de lixo, não está falando, vou crescer gari. A hora que um dia um psicólogo, não está falando, não tá, tudo que usa, que tem grande, que tem pequeno, que tem nada, dignidade, não, tá, não tenta passar dignidade de trabalho, porque discrimina nada. E você que foi presente de aniversário, minha filha de 2 anos, Dos carro caminhão de lixo. Dos caminhão de lixo. Por quê? Tem caminhão de lixo que passa ali todo dia, fica contente. A hora que passa no contentor, fala, pai, lixo, isso mais aquilo, não tem sinal, bota lixo. Então dá dois caminhões de lixo. Você tem que ensinar o quê? Valor trabalho, valoriza pessoas. A dia, a, outro dia pode dar outras coisas, então tem que pôr tudo possibilidades. A minha filho, que passa para aquele que me fa, passa para alguém falar a mim que pode. Se alguém falava a mim pode, mas pode ser você quem crê, hoje estava mais longe. Mas me cria num cenário que quando uma matrícula no 11º ano, que você tá conversa com um amigo, para não de que curso, me nem que se você quer jornalismo, tipo de curso, nem que tinha noção, porque lá na fogo, lá na mato, orientação. Nunca tive orientação. Aí um alguém ouvindo tá falando, e o único lugar que acho que tá manga de alguém, mas na Cabo Verde acho que é fogo. Se não, não, né? Canto alguém falou, um falou, minha moça, minha amigo, por que que não, e se não vai fazer jornalismo? Moça, você quer falar, hoje é Milton, que ele, ele queria ser jornalista, grande. Olha, boa criança, tudo alguém tá manga de boa. Alguém de hoje já falou assim, ó, no dia que passa na estrada com o carro, passa a roubar mi cabrambolê. É que esse tipo de conversa que não cria na ele mesmo. Alguém tá falando um cabelo. Bem na Brasil, tudo esta povo terá aquele de Brasil diferente de Cabo Verde. Está falando Brasil é melhor que nós. Está falando na altura. Não, esta falou bem, o bem vai ser presidente do país, isso mais aquilo, ou que inflama isso. Cara, esta povo falou, ué, mas caramba, man. Zanine, Cabo Verdeano está falando sempre o que pode. E se Cabo Verdeano quiser que está a querer, boa, por exemplo, que está na América, já dava exemplo na linguagem, como entende. Cabo Verdeano está prefere que qualquer outro alguém de outro país ser ser boss do que Cabo Verdeano. Então nós está compete companheiro. Por quê? A nós o querer ser melhor, mesmo não sendo, não está corre às vezes um run para mostrar para mim que está amado. Então aquele espírito, aquele que é ambiente, não pode discutir ambiente cabo-verdiano muito prejudicial do meu ponto de vista, não tem as coisas direito, mas em termos de mudança para progresso, para sucesso, Cabo Verdeano é um povo muito voltado para o fracasso. Hamilton, e um versão assinando também para passado que o papel é que Cabo Verdeano nós não te prioriza aquele que é a prioridade. E também nós Cabo Verdeano não gosta de competir com o companheiro. Compete com o Zé. Às vezes não compete, como tem um carro, bem, mim tem que ter um carro melhor que o de A bobo tem um, fazer um terceiro andar, mim tem que fazer um quarto andar. A bobo tem uma mulher que não se viaja, tchau, a mídia Singapura viaja, então assim, a mim que assim um desses assim. Então, o que é que te acontece? Que no país desenvolvido, a hora que ainda chega, por exemplo, que botação no meio de mercados, cada alguém tem sua vida. Cada alguém tem sua responsabilidade. Por exemplo, um hoje uns post de mesmo político que fala, lugar de mulher é na cozinha. Um alguém estudado. Ora que não está hoje esses comportamentos de alguém, às vezes alguém com acadêmico, formado, tá toma uns comportamento que é uns comportamento de desvio de caráteres de defeito. É que comportamentos acadêmicos. Porque não para modo de eu ser um doutor, de eu ser um médico, ou de eu ser um juiz, que é bom bu, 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 trata o comportamento que bu tem que egoísmo, vaidade, orgulho, ressentimentos e taradeza, manipulador, que esse comportamento que é pessoal, que ele é que na escola... Ambiente interno. Yeah, yeah. Okay. Continua, continua. É aquele que atrapalha nosso desenvolvimento enquanto pessoas. Porque tem aquele ambiente externo que está pouco para baixo, pessoas estão falando mal de boa, que tá, se, por exemplo, comete um erro, por exemplo, na Cabo Verde, um, alguém que comete um erro é que tem salvação. É terceira, é... A mim tem hoje, de vida. A mim tem hoje tem colegas, às vezes pessoas que falam comigo que mais Cabo Verde, esta tinha o mesmo nome que esta tinha amigo quando era criança, ou seja, pessoas que mudam, é, é, tá chama é mesmo, enfim, é, Cabo tenta combate coisa que tem como destruir, por exemplo, tem que fazer, tenta nada contra a maré, como se fosse um pedra, ou que larga um pedra, gosta de pegar aquele celular ali, não pega aquele celular, não largar, e tá bem logo para chão. Ele tem uma lei de gravidade, tem uma força que está basada para chão. Então, pensa ambiente cabo-verdiano em termos de atrapalhar o desenvolvimento pessoal, É komu si fosi un forsa di gravidadi ki ta puxa-u pa txon. É kel-li. Agora, bo observa ma avião ta ser maior, ta exerse un forsa maior do ki kel forsa di gravidadi, el ta konsigi bua. Você entende? Então, bo ten ki ser un águia, bo ten ki ser un avião nes 2025 na ambienti ki bu sta. Porque bu ka ten komu muda, bu ka ten komu progridi si bu ka muda di ambienti. E ora ki nu fla ambienti, é ka só forma di pessoas fala ku bo pensa. É, é kes padrões di konportamentu, forma di kabuverdianu pensa ki bu ten ki livra del. Bu ten ki konxe-s, bu ten ki para pa bu pensa, pa bu kumesa ta libra des poku a poku, kistãu di vida toda. É ka só 2025 nau. Kabuverdianu sta tãu marradu na nos ki sta prendenu ki é un indipendênsia pa vida interu. Poku poku tu ba ta intendi kultura, forma di pensa, forma di vivi, bu ta ba ta Trasa bu kaminhu. Purkê? Si bu fika ta depende di anbienti, kel ki pesoas fla é kel ki bu ta, é kel ki, si algen fla bo é un frakasadu, ô un família, ô un kualker algen ki ten influênsia asves na bo ki odja-bu, fla ma bo é isu mais akilu, meu amigu, bu ten ki para si di fatu é verdadi ô si, si é verdadi, midjora. Si é un kuza ki ka ten ki ver ku bo, diskonsidera. Bo ka ten ki sta ta da satisfason pa kuzas ki algen ta atxa di bo. Bo, veja, bo ten 6 bilhões aí de pessoas na mundu, si bu ben konsidera tudu opinião, então bo ta fika prezu. Então, sim, ten ki livra um pouquinho ki nu ta txoma di independência emocional. Si Alex ben konsidera tudu kuza ki algen ta fala ali na live del, dretu ou mariadu, el ka ta fazi live, porque sempre ten um algen ki é hater, ki ta ben tenta detonau. Então, hater ten na sociedade, na família, então sempre algen ta tenta pou pa baxu. E mesmu prublema di vida ta pô pa baxu, mesmu kontestu di ka ten trabadju, di un lugar ki, pur izénplu, di algen sô ta reklama di un jo, nun bairu, pur izénplu, na Fogu ô na Maiu, ki kontestu sosial é é korda, ba tuma kel grogu na porta taberna i akabou, kel-li ki é vida. Então, kel-li kel-li é un kontestu ki pode prejudika-u. Então, ten ki intende kes kontestu la pa bu libra del i kel kontestu go pior, go bu sabe kuzê, Alex? Mindset. É kel ambienti internu ki às vezes pessoas nem ka ta konxe se kabesa. Por isso prosesu di autokonhesimentu e autoreflexão é primeru pasu pa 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 desenvolvimentu di kualker kabuverdianu. Porque às vezes, por exemplo, veja, por exemplo, às vezes bu ta bate na bu mininu, às vezes bu ta bate na bu fidju, bo nem bu ka sabe si bu ser violentu ku el. Bu sa ta repasa kel ku resebe. Porque bo ka para pa bu pensa ma bo é un ser violentu komu kabuverdianu. Milton, e N repara ki es 2025 ki abo bu sa ta fala li, bu sa ta fala mas na transformason pesoal, non un transformason di bu spera ki 2025 sa kai Pai Natal ou sa ta kai un, bu sa ta, 2025 sa ta trazeu algu. Não, ka ten nada. O ki N persebe di tudu bus konseitus ki bu sa ta papia, bu sa ta fala di un un nasimentu. Sima es fla, óra ki nu rasebe Jizus, nu ta nase di novu. Nos pensar, nos emoson, nos stilu di vida. I N ta atxa ki na nos kumunidadi, nos povu afasta di Deus. N ta atxa ki na nos komunidadi relijion inplimenta, ker dizer, bu ba un misa ou bu ba un dumingu na un kerker relijion, tantu Testemunhu di Jeová, Adventista ou Nazarenu, dja bu sta ok. I bu vida dja sta salvu, bu konportamentu dja muda, isu tal, purki bu ta faze parti di un kongregason. Kel é uma grande falásia. Então, modi ki bo bu ta odjanu kel povu kabuverdianu em relason a un vida spiritual iluminadu pa Deus? Kual é tanbe konselhu ku podi danu di undi ki nu podi ten transformason? Purki N ka sa ta odja ninhun transformason na nha vida si Deus ka sta pa frenti. Kel é kel konseitu, kel konselhu, kel segredu bazilar ki é más inportanti di tudu, né? Ki é kunfia bu kaminhu na Nhordés, el ta da-bu susésu, el ta satisfaze-bu dizejus di bu korason. Então, sen kel forsa motris ki kria-nu, ki ta orienta-nu, purki nos nu pode faze planejamentu, nu trasa planus, nu faze tudu sertinhu, ki nu ten ki faze nos papel, kel-li ki nu sta ta fla, ou seja, ten uma postura. Ativa e não passiva com relação ao destino, ou seja, a nós é arquiteto de nosso próprio destino, é aquele que é base que nos trata desde que no começo ali. Não tem que fazer assim, minha nasce para em casa, ou mulher aqui em casa, e que existe há uma gêmea que ele que ele que existe, né, entende? Bom, tem que fazer uma escolha. Você entende? Tem que escolher com em casa. Minha escolha de casa com o com brasileira. Se casar com o cabo a vida era outra. Então é capaz mostrar escrito nas estrelas. Cara, se tem alguém que crê fazer um curso também sobre relacionamento, não tem lá no site, tem só um baile escrever. Então, assim, eu considero é que aqui princípio que chama de autorresponsabilização. A boa é autor do próprio destino. Aquele que você semia, aquele que está com assim que vive a flor. Claro, tem lei de azar, nem tudo coisa que está acontecendo vira para semear, tem coisas que doença às vezes que herda porque o pai com mãe faz coisa mariana. Então, também tem coisas que podem bem do nada. Mas que a questão de Deus traz sem destino, de ser escrito, meu amigo, que ela que existe nem na Bíblia, nem na. Nunca acredita é que aquela que é ideia. Então, assim, bu tem que arruma boa alma no sentido de ter um encontro e não fica de aparência. Porque um dos ambientes interno e externo de nós, enquanto povo cabo-verdiano, é que nós devemos viver de aparência. Veja, um cara que tem condições de comprar um carro de 50 mil dólares, mas ele está lá, está comprar porque ele deu uma aparência que cai. Um político, por exemplo, tá ele é Cabral, ele é o todo poderoso. Então, é que tá convive mais com o pobre, é que tá frequenta, é que tá visita coitado. Porque ele está no mundo. Então, nós não tem que muito que ele como na época de colonização de escravatura nunca te serve igual ao colonizador, dizer que não te crê. Qualquer coisinha que te dá uma aparência de ser alguma coisa, não te contenta com ele. Então, Cabo Verdeano é um povo de aparência e não de ser. Então, boa coisa que você está falando ali, Cabo busca e algo que está externo, busca algo que é interno, de fato ser. Você entende? Alguém melhor. Aquele encontro que tem com o bom, você tem aquele encontro com aquele que criou. Por isso que tem que ter um encontro verdadeiro, não de aparência, de, não de ritos. De não ritos. Por exemplo, assim, você vai à missa, você vai à igreja, você reza, mas bem eu quem é que homem que boia, por exemplo. Para que você vai à missa, vai rezar, se você vai a Cabo Verde, vai passar férias, batra virgindade de alguém que pode ser um filho de 18 anos, 14 anos, que às vezes o rapaz está falando. Para que você vai à missa? Ou seja, vou missa acaba de panar. Então você está vivendo uma religiosidade, uma espiritualidade de quê? De aparência. Então, é que aquele que você está falando. Esquece aquela forma de ser do Cabo Verdeano. É um renascimento, um novo homem, uma nova forma de ser. Que botou de para a cabeça, para saber qual é, é o ponto fraco, qual é o ponto forte, e tá, cresce cada vez mais como se fosse uma árvore, né? Eta começa com milho, que o põe, que também dá espiga, que também reproduz, e sim, de milho para milho, semente para semente. Tem que semear cada dia mais algo melhor e não aparenta. Ó, um alguém que tá vive para compara com outras pessoas, que tá vive para mostrar outras pessoas, é uma pessoa que automaticamente é declarado para fracasso. Porque provavelmente esse está compara com esse que é pior que ele. Tem uma frase que eu falei no Brasil que a boa média de cinco pessoas que mais tu convive. Com quem o testar tu convive. Por isso que a questão de ambiente é importante, porque se bota hoje é só live de, sei lá, chega a falar nem nome de alguns ali, só porcaria nesse Facebook ali. Minha convite é que o bem assiste cada vez mais coisas que está trazer reflexão, que está agregar o vida. Boca por gasta uma hora de vida numa coisa que é só patetaria, que é só vida de alguém. E às vezes alguém também falando, algumas coisas, vendo de notícias, você aconteceu famoso no Brasil, não está corta logo, não fala, cara, para que quem cresce, por exemplo, uma tal coisa acontece com o Roberto Carlos, com o Michael, que tem interessão. Opa, Alex caiu. Enquanto ele volta, ele já termina aquela parte ali. Então, é necessário uh, prende, acho que Alex está volta, eu volto. Então, é necessário que bu aprende a essência. Zé que bu crescer, não que o que o outro. Porque sempre tem alguém com mais dinheiro que bo, sempre tem alguém mais bonito que bo. Então, se você tá compara com o grama de vizinho, sempre tem motivo, é como se fosse assim, a boa ser alguém melhor, mas bo alguém que você tá põe como patamar para ser melhor é o quê? É otus pessoas. Não, ka bu kompara ku ninguém não. Bu tem bu trajetória, bu tem bu pontu di partida, kada ser humano é um indivíduo único. Yeah, yeah. Bo tem ki kompara espiritualmente ku kenha ki é bu modelo, ki é Jesus Cristo, por exemplo. Ele é el. Mi N pode prende ku Alex enquanto pai, N prende ku Alex enquanto amigo, enquanto isso mais aquilo, tudo que ele é Deus usa para minha aprendizagem, mas nunca compara com o outro. A minha modelo de pai é aquele que é um pai perfeito, que é nosso pai. Você entende? Então nunca que bu coloca bu sucesso na molde de compara com outro, porque às vezes por achar um boi grande alguém, mas com quem você está compara? Que adianta compara? Que adianta compara? Ó Milton, ami N ta odja ki kel-li nu sta na reta final, dja txeu algen dja manda mensajen fla ki es ta gostaba di bu binha pa live más vezes, porque es tema li é um tema muito pertinente, é um tema mesmo ki ta mexe ku tudu família, ki ta mexe ku tudu klase sosial, porque é característica e comportamento de um cabo-verdiano, é psico-sociocultural ki nu fala di sini e spiritual ao mesmo tempo. Nton, kuzê ki N kris fla-u di sini, na nos kumunidadi, bu ta kridita ki nos kumunidadi ten un putensialidadi di si nu muda es konportamentu, si nu muda nos manera di pensar, si nu kumesa ta ten un reflekson sobri nos própi autokonhisimentu i autoavaliason, bu ta atxa ki anos é un povu ki pode ten susésu? Não, é ka 2025 na vida. Com Di nu certeza. muda, di nu muda kel sistema ki nu ten, ki é un sistema ki nu ten 50 anu di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia. Nu odja transformason, foi feito algumas coisas em Cabo Verde, sim, mas nu odja também txeu problemas ki ki ka devia se aconteceba, casos de Verdade. saúde, casos de casa tem água, caso de de, de, de oportunidades de jovens para trabalho, que é com fábrica, indústrias, setores privados. Que, mo que bu ta falando criminalidade, porque tem txeu coisas que é reflexo de maneira modi que nós não ta odja nos vida política na nossa sociedade. Porque não ta considera que cabo-verdiano ka ta vive vida política. Cabo-verdiano ta vive o fanatismo. É ka tem um poder de raciocina com sua cabeça. É tem um poder de ser moda bu fla que é escravo, dono de escravo, ta escravo. Faz aquele, faz aquele. Bu ta odja-l sempre como um superior, abo bu ta sta sempre com medo, ou bu ta sigue aquele que ele falou. Qual é o conselho que bu ta da povo de Cabo Verde? Pa mi, sa ta fala pa povo, pa mo canta vazio de político. Qual é o conselho que ta da povo de Cabo Verde perante esse paradigma que não tem ali, dessa situação, na onde que nos atoia nosso povo, moda que é casmurro, teimoso, também tem no mesma, o mesmo estilo de vida, que aqui muda, porque é o total, é que só a hoje não tá, não tá muda não, porque pode muda de noite para dia. É um processo, é linear, entende? Então, o que eu estou falando para nosso povo de Cabo Verde, quando tem que fazer uma pergunta de política, o que eu estou falando para nosso povo de Cabo Verde, mora que nos de nos dar uma melhor participação, não só passiva, mas também ativa, não só indireta, mas também direto na nosso, no nosso desenvolvimento psico, sociopolítico, econômico, cultural de Cabo Verde. O que eu estou falando? Veja, vou falar de paradigma e de atitude, ati, e de atitude e postura passiva. Paradigma é que as modas que não tá pensa e que não tá age. Que ela, já não fala um pouquinho dela, que não tem que parar para não descobrir que os padrões de forma de cabo-verdiano pensa, que não foi ensinado, que não foi criado, de não fala, por exemplo, questão de violência, questão que não te bota nossos filhos só para baixo, não está falando pessoas que pode, de falar mal de alguém, de estar preocupado com a vida de alguém, de usar Facebook só para besteira, de juntar roupa com sapato, de trabalho num ano, gasta num dia. Então, tudo que esse padrão lá, né, que esses paradigmas de vida de um cabo-verdiano aquele, né? Não tem algumas coisas que é só na Cabo Verde, tem algumas coisas que é diferente, por exemplo, acontecer com alguém que está na América, então, dependendo do lugar, não pode ter algumas diferenças de forma de ser. Então, bu ten ki kumesa ta refliti kel modu di ser, porque às vezes nu sta ta bai na automático. Por isso ki a, a maioria di nós nu ten uma atitude passiva. Você entende? Nu ta atxa ma uh, vida é aquilo que nu recebe, é destino, coisas assim mesmo. Por exemplo, Cabo Verde ka tem trabalho. É aquele modo de, tipo assim, a mim, eu tenho que cair do céu. Coisas têm que cair do céu. Então, se bu conseguir rompe aquela forma de ser de cabo-verdiano, dja bu da grande passo nesse ano. Que é o quê? É ser ativo. Primeira coisa, odja pa bu cabeça e fala, a mim é responsável pa minha cabeça. Deus pode mandar oportunidade, Deus pode cuidar de mim, mas a mim também é responsável. E, ah, o princípio de auto, tem, não tem sete As que não pode fazer no live. Uh, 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 um, Alex. Alex. As de vida. Um de que A é autorresponsabilidade. A boa Deus te cuida de bom, mas bom se tem carro tem que fazer seguro porque eu poder ter acidente. Você entende? A boa Deus te cuida do filho, mas bom tem que cuidar do filho. A boa Deus te abenço, pode abençoar o relacionamento, se coloca a sua disposição, mas bom tem que cuidar do relacionamento. Tem que fazer coisas, para cultiva. Você entende? Deus coloca tudo ingredientes na chão, ele coloca princípio ativo de um semente transforma num planta. Mas bom que tem que planta, meu amigo. Se o semia bem, tu tá coisa o quê? Tempestade. Ah. Então, a partir de 2025, se alguém está tava numa postura, numa paradigma que tem destino, que passivo, espera estar, dá trabalho, isso, mas aquilo, não, chega, basta, coloca aquela basta ali. Custa hoje a cabeça, a mim que tem que criar as oportunidades mesmo que tem. Cabo Verde nunca teve trabalho, meu amigo. Bom, Cabo Verde, Cabo Verde, para quem nunca sabe, quando eu descobri que é ilha, do Afonso vem daquelas ilhas, por quê? É que te interessava Portugal. Ou seja, nós o cri, nós o, nasce num contexto que Cabo Verde que tinha, Cabo Verde que era aquelas ilhas, é, é bonito, mas é que tinha trigo, mas Portugal tá tinha, que tinha chuva, era longe, então nós o queria na, no, na, na fim do mundo, que ele tinha lá dado. Então, Cabo Verde nunca teve trabalho. Por que Cabo Verde gosta de ter trabalho hoje? Então, se o bem espera Cabo Verde cria condições de trabalho, então morre, então bom tem que desgaste, tem que entender, nunca circunstância que pode moldar um homem. Um homem sempre tem molda a circunstância. Porque veja Cabral, por exemplo, bom contexto que Cabral bem. Se hoje não, não se reclama, imagina naquela época, 99% do cabo-verdiano o quê? Era analfabeto, que tinha escola, que tinha condições, que tinha imigração, que tinha nada, mal que não tem hoje. Mal que ele conseguiu fazer o maior feito de toda a história de Cabo Verde até hoje. Porque ele desafia a oportunidade, ele seja ativo. Quando o Cabral toma a decisão de criar partido para a luta, tem na, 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 na livro a, a, da conta, a Unidade de Luta, ele foi reunir uns amigos na sua casa, de sua mãe, ele falou, rapazes, brincadeira de acaba. A partir de gosto e coisa séria. Butati, mas cantos alguém que une cabra naquele dia. Rapazes, vaza. Um ou dois que fica com ele. Então ele toma uma decisão. Ele falou, já basta. E canto ano que foi guerra para a luta de independência de Cabo Verde? 11 anos. Foi exatamente 11 anos que me mistura ali na Brasil. Bem na Brasil em 2006. Eu fazia minha licenciatura, minha mestrado e doutorado de 2006 até 2017. E começa a ter fruto de minha investimento, de minha sacrifício, em 2018 que me passa para ser professor ali na Brasil. Ou seja, Caboacha Macusa também cai de céu. Tem que ter uma postura ativa e às vezes é ano de investimento. Tem defeito na boa, enquanto cabo-verdiano, curso de cultura que foi criado, que para botar dele, às vezes é que são 11 anos, 22 anos. Então, tem que entender que sucesso é um processo contínuo de ser a melhor versão de ter resultado, mesmo que seja pouco pouco. Porque se bem considera sucesso algo que na 2025 você bem ter bom, você está live errado. Oi, Milton. E querendo fala para mim, digo que nesse momento ali, porque entra numa situação que nunca vale a pena para pedir na live, essa tem incomodando. E acho eu que é uma característica cabo-verdiana. Ora que você tem encravado, encravar quer dizer, você está estancado com situação que você entra nela, tanto no negócio, ou na compra de casa, ou na compra de carro, ou em algum investimento que você faz. Que você está hoje aqui, de facto, aquela situação que você entra nela. É un situason muitu karegadu ki bu ta xinti moda deprimidu. Bu ta xinti moda ki dja bu mete kabesa na korda, ki kel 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 areia sta dimas pa bu kamion. Kual é un konselhu ki bu ta atribuí-nu purki nos é un monti di kabuverdianu ki tene areia na kamion a mas, travon ka ta aguenta, roda ka ta aguenta, kamion ka ta aguenta. Nton, nu sa ta, ami N sa ta odja futuru, N sta li sô ta pensa modi ki N ta konsigi dribla kel situason. I ago N krê obiba di bo, purki nos é un povu ki ta vive di speransa. Ma speransa, ami N ka krê speransa, ami N krê odja mudansa, ma mudansa é mi ki ten ki faze. Fla-nu kuzê ki bu, óki ki nu sta na un situason difísil, modi ki nu pode ten un melhor enkaminhamentu pa nu rezolve es prubléma? Boa pergunta, porque nós tudo nos, no, no ta passa pa aquela situação e às vezes é, é difícil, nunca está em algum momento de vida que não está 100% sem algum problema. Uh, a primeira coisa, não pode ilustrar como um, como chuva que ta bate na, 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 na telhado, né? na, na, na casa. Txuba ta para, mas lembra na Batibamba, mi quando era criança, eu tomava banho na Batibamba, txuba ta para, mas às vezes ainda ta fica, dependendo do tamanho de casa, aquela água tá bem. Assim? Então, é normal, hora que não, não, não está numa situação de, de, de problema, às vezes ou que não mete em encrenca, que aquela coisa tem aquele delay, aquele, aquele efeito. Agora que um alguém bebe grogo, tem aquele efeito, é cada passa de uma hora para outra. Então, primeiro conselho, entende situação, faz aquela análise. Lembra, hoje que a análise sempre é na tudo coisa, né? Na decisão que tá toma, na problema que você está, na situação que você está, na coisa que decisão que toma. Então, primeira coisa, fazer uma análise. Aquele problema, na administração não te usa uma ferramenta que chama de espinha de peixe. Tem um problema, você quer analisar algo, tem que a espinha, né, de peixe, tu bate apoio. Para modo que, por exemplo, primeiro, para modo que você não quer problema. Agora, às vezes, um problema de alguém, e, e sabe que tem problema, ou mo que ele entra naquele problema, causa de problema. Então, se você tem um problema, se já entende que está com um problema, já é um bom caminho, porque a maioria de pessoas está está no problema, é que até reconhece mas está no problema, às vezes está reluta psicologicamente para admitir mas está num problema. Às vezes um, um, um alguém pode fazer um, um, um empréstimo, usa um, um, fazer um crédito, fazer um negócio que dá mareado, compromete sua família financeiramente, mas é que até admite para a esposa, por exemplo, que é fazer cagada. Que ele é um grande problema. Por quê? Se boca admite, não está doente. Se um alguém que é gateiro, que admite, ele é gateiro para tra fazer tratamento de, de toxicodependência, meu amigo, não há nada para salvar aquela pessoa ali. Até na perspectiva espiritual, você tem que saber, você tem que reconhecer, boa é pecador, mas Jesus bem morre para bom, para pôr e avança, progride. Então, autoanálise e assume, como que Alex usa aquela palavra aquela hora, situação que você está já é um grande passo para quem se enfrenta problema. Para modo que entra naquele problema ali. Min sei de que relacionamento ali. Meu relacionamento termina em 2024. Para modo, já, já andava aquele exemplo ali. Bob comete algum problema, a Bo buca cuida de aquela mulher, por isso a mulher mandava embora. Bo é um macaco, bo é um traidor. Cara, entende situação. A partir do momento que entende aquela situação, às vezes é necessário que você ainda suporte um pouquinho de fase de problema, porque infelizmente nunca tem como falar, mas só você entende o problema já é a, a, a solução para você sair do problema. Às vezes é coisas que tem que passa para ele por um tempo, né? Então, depois que você entende, que você descobre causa, agora tu bem cria ferramentas para você bem começa a sair daquele problema. Que adianta uh, esperma algo também mude. Na administração não está falando. Decisão é algo obrigatório. O não decidir já é decidir. Concorda, Alex? Yeah, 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 Então, se você tem um problema, que adianta o chora, aquele que não está falando, que adianta de chora para leite derramado, nós tudo não está como erro, é um erro, nós tudo não está falha, entende o problema, respira, porque o que avião se ataquei, alguém que está no avião tem que tem que manter, ele é o único que está na comando, ele tem que manter. Por mesmo que você ataque barcos, você vai, você vai para para bancarrota, avião se ataquei, tem que manter problema, porque ele traça a sua vida para cair, aquele que Cabral faz. El manti kel lemi até últimu dia di se vida. Então, bo sta nun problema, bo é xefi di bu família, bu ten fidju, bu ten algen ki depende di bo pa bu kuida, pa bu da amor, manti firmi. Isso não quer dizer ki bu ka ta, ki bo é todo poderoso. Não, buska ajuda na Deus. Otu kuza ki poderia sai di bu problema, às vezes bu ta odja un, un problema é txeu, ou às vezes bu ka ta, bu ka sa ta odja un saída, mas bu ten un konselheru. Prokura un profissional. Un mentor spiritual di bu konfiansa, não un, un, un pateta ki kre tomau dinheru. Bu pode prokura un psikólogu se un problema emosional, se, por exemplo, un algen perde, un, teve uma perda di un ente keridu. Às vezes nós na Cabo Verde nu ta lida ku nos perda sem ajuda di un profissional, nu ta fika só ku kel lida tradicional, né, di, você entende? Nu ta sofre pa Para, anos, não. para lá, Sina. É ki nu ten un kultura, es pergunta di ki N faze-u, ma bu ta kontinua na kel asuntu la, so pa da un énfasi. Nu ten un kultura ki nunka nu ten un konselheiru, sénpri nu ten un algen pa sota-nu, pa pô-nu kuriji, ma kuriji N ka se si é dretu ô di dretu, purke el nen konhisimentu el ka ten. É sénpri, alvês bu mai ka ta para pa obi-nu, nha mai ka ta para pa obi-nu, nha pai ka ta para pa obi-nu, tiu ka ta obi, profesor, ningen ka ta obi-nu óra ki nu kumete un algu ki é stranhu. Nton, sénpri é pou. Nton, nu ten kel rijeison. Ami, pur izénplu, N tene, bu ta fika ku un pezu di kulpa, bu ta fika ku un, ku un situason maradu, purki N tene konsiénsia di kuzê ki N faze. É ka koisa, N sa ta fala-u kel-li komu é ka kison pamodi N mata, N roba, é ka kel-li nau. Purki pa un otu algen kel ki N sa ta xinti é ka nada, nen el ka ta para pa pensa nel. Nton, é kel-li ki N sta fla-u, bu fla pa konsulta un algen, un algen ki ten vizon, un konselheru, un mentor, ô un counselor, un sponsor, ki é pa orienta, purki é muita tormentu. É, tormentu é diabu, bu sabe? Un algen tormentadu e ka ten pas na spiritu. É un konportamentu tristi mesmu. E ta pô-u medu, e ta afeta-u na bu manera di rasiosinu, di bu dividi bus kapasidadi ki bu ten, bu ka ta konsigi alkansa, pô bu sta tormentadu. É kel-li Mas ki. Es ta prende-u, es ta prende-u. Es ta prende-u. Ya, kontinua la sina pa oji. Na tudu ária, na dimensão spiritual, na dimensão material, profissional, é mesmu prinsípiu di sai di problema. Veja, bos é gosi un algen ta komete un bestera, né? Digamos moralmenti, spiritualmenti. Kuzê ki logu ki vós di diabu ta ben fla, el ta ben pô-l o quê? Kulpa. Você entende? Kulpa. Nu pega, por exemplo, Adão ku Eva, kantu ki es kome árvori di frutu proibidu. Deus bai na Adão, ki era líder na kel momentu, né? El, el da Eva pa el kuida di Eva, né? Não ki Eva inferior, mas era igual, era idôneo. Mas el bai kumesa na Adão, Adão poi kulpa. Por mais ki Eva tinha parti di kulpa di influensia Adão pa kume kel kuza, Adão ki kume. Eva ka panha na pô na se boka, não. Então, Adão kumesa ta trata problema di forma erradu. El ka asumi autoresponsabilidadi. El fla, Não, mudjer ki nho da-m ki pô-m kume. Deus bai na mudjer então, pa sabe kuza. Kuzê ki mudjer fla? Serpenti ki pô-m kume. Veja ki na primeru problema ki surji na mundu, Mo ki pesoas lida ku problema? Es ka asumi se responsabilidadi, kel é muitu gravi, purki abora ki bu ka fla verdadi pa bu menti, bu menti ta buska ki senpri kel skapatória. Enton, pur mas ki bu sta nun problema, analiza komu si fosi di fora. É komu si fosi un vizon droni, é vizon águia. Sai di problema, tenta sai di problema pa bu analiza. Kuzê ki bu faze di eradu? Si bu faze di eradu, nos tudu ta faze. Bu ten ki sumi, entri aspas, bu kulpa. Agora, ten otu forma di liberta di kulpa. Liberta di kulpa é ka sumi kulpa. Alvês nu ta krê liberta di kulpa pur meiu di fla ma nau, ma nos nu ka faze kel eru. Nu ta tenta faze un aranju tudu mental ki izisti na psikolojia ki ta splika mutu ben pa nu ka asumi kel é é algu prejudisial. Faze análise, si bu komete algun eru, tuma uma disizon ekivokada, lenbra errar é umanu, burrisi é permaneser no erro i rekuza erro, sertu? I buska atxa, ka bu atxa un bai tudu poderozu. Oji, xa N fla nhos, xa N fla un kuza klaru di nen ki nunka fla Alex é, Obi, ami N ta sisti txeu Alex, prinsipalmenti o ke faze análise di nos povu, purke Na nha perspetiva, é un di kes algen ki más ta aprezenta-m kabuverdianu na se esensia. Então, mi pa N faze nha lives, ô N sa ta skrebe un livru sobri arma du susesu. Mo ki nu ta konsigi susesu a partir di prinsípius ki Cabral koloka. Nu ta atxa ma Cabral é só pulítiku, é é independentista. Nau, Cabral é un baita di profesor pa dizenvolvimentu pesoal. N sa ta skrebe un livru sobri mo ki nu ta atxa segredu di susesu na Amílcar Cabral. Entãu, un di kes peskiza ki N ta faze pa intende povu kabuverdianu, até purki mi metadi di nha vida N vive na Brazil, N ka konxe Kabu Verdi mo ki Alex konxe kabuverdianu, entãu mi N ta sisti Alex li tudu dia. Istu ker dizer o ke? N sta ta prende ku Alex uma forma ki mi N ka ta konsigi odja-l sen Alex da-m-el. Ou seja, Alex, abo é un di kes kara, bo é un di kes profesor ki mi N ten. Inklusivi pa N skrebe, pa N faze un live mora kel-li. Bu sta intende? Purke é sin ki nu ta bai. Purke ten un perspetiva ki algen ta odja ki mi N ka ta odja-l. Deus ta bensua nha vida pur meiu di benson ki el ta traze-m pur meiu di Alex. Pur isu ki nu ka nu ta ten ki senpri kel postura di aprende com o outro. É bom ki nós cabo-verdianos nu ser kada vez más amigo um do outro, di verdadi. N ka sta ta fala pa pa ribaixa, pa, bu sta ntende? Pa nu ser amigo purke Deus ta abensuabu a partir do outro. É um live di Alex ki ta dan kel insight. Man, nho ki insistiu txeu bes, N ta tuma nota na nha celular. Bu kre N ta mandau. Bu sta ntende? É sin ki nu ta prende ku pai. Então, si bo sta na problema, pode ser ajuda di un lider spiritual di bu konfiansa, pode ser un amigu di bu konfiansa, ka fala di bu vida pa kualker un, pode ser un psikólogu, si bu pasa pa un perda ki bu ka sta konsigi superal, si un relasionamentu ki bo ta manxe tudu dia txora, skuta múzika di Roberto Carlos, dja pasa un anu, dos anu, bo inda sta ligadu emosionalmenti ku un relasionamentu ki dja foi. Ker omi, ker mudjer. Nos kabuverdianu ta txoma nos é duru. Não, ma nos é ma, nos é más mole inda ki brazileru. Nos é más romántiku ki brazileru. Nu ten nos ladu romántiku. Então, às vezes, algen ta pasa pa un turbulênsia di problema ki ta fika ku el, el só ta karrega un pezu muitu grandi. Não precisa. Na Bíblia ten un testu ki ta fla o seguinte, Provérbios, Salomão, maior sábiu, Na multidão di konselhus há sabedoria. Si bu krê ten susésu, aprende ku pesoas ki sta ta ten rezultadu. Aprende, sta nun anbienti, la di novu na kel kiston di anbienti, na un lugar ki bu sta ta prende, ki pesoas sta ta agrega-u. En vês di bu ser kel kabuverdianu ki sénpri krê iguala ku algen inferior pa el pode xinti midjór, abo ten ki konvive, entri aspas, ku algen ku ta atxa ma sta más avansadu ki bo, ki sta midjór ki bo, entri aspas. É sin ki ta faze. Bu ka pode sta ta na liva pur baxu, ten ki ser nivela pur sima. En vez di bu kre odja algen ta da eradu, bo ten ki te odja kabuverdianu ta da sertu purke bo ta inspirau. E pode ser un algen ke pa bu porta pa bu susesu. Nos ten ki inverti nos lojika di susesu. Abo nos senpri nu kre sta, ami si mi é pulitiku, N kre ser midjor pulitiku kabuverdianu, mi N ta N ta faze di tudu pa mostra mi mi é mas bon ki tudu algen. Man, bo ten ki odja pa Cabral, pur izenplu, enkuantu pulitiku pa bu inspira. Bo sai kuze ki nos malta di PS, mpd ta faze eradu. Es ta panha Cabral, es ta joga na lixu. Pur isu ki susesu na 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 pulitika kabuverdianu é é meste midjora. Purke? Maior pulitiku, un di kes maior pulitiku ki nu ten na Afrika, maior lider ki nu ten na Afrika, kabuverdianu ka ta valorizal. Rapaz di mpd, pur izenplu, diputadus di mpd, maltas di mpd ka ta odja Cabral komu algin ki es ten ki inspira, ki ten ki inprende. Pur isu ki rezultadu é fraku, purki es kre atxa ma es é sobri Cabral, es kre atxa maior pulitiku di Afrika, isu mais akilu. Então, nunka ka bu dispreza konsedju ki pode ben di otus pesoas. Então, sai di problema, pidi un konsedju nun profissional. E veja, bo bu entra nun kreditu ki ka debe entraba. Man, bai la nun algen ki ta intende di kreditu, paga inklusivi, Pa el da-u mentoria, pa el da-bu pa bu sai di bus prublémas, pa nhos trasa planu a partir di gósi mo ku tu ben faze. Otu kuza, pa bu sai di prubléma, dja bu faze kagada, ka bu kontinua ta faze kagada. Para! Veja, un algen sta na dívida, kuzê ki el ta faze? El ta kontinua ta vive kómu si fosi riku, kómu vida di sénpri? Nau! Gósi é óra di vakas magras. Si prubléma foi finanseru, dja bu faze burrisi, para bu ben trasa un planu pa bu sai di dívida. Un di kes primeru kuza ki bu ten ki faze pa bu sai di dívida é kumesa ta trabadja más, si for u kazu, i kumesa ta diminui gastus. Ten tudu un stratéjia pa nu sai di di prubléma. N ta spera ma kel-li Alex ta da un Ya, ya, uns pistas, muitu, né? muitu bon. Djentis, live li sta ser super interesanti. Agora N kre pa mi ta da da un advice pa nos pulítikus kabuverdianu, purki pulítikus kabuverdianu es ta pensa ki nu sta na un reinadu. Reinadu ta signifika é, é rei ki ta manda, el é Deus. Súdito. Óra ki el pâpia, E ta papia i dispôs se fidju ta ser rei. Ka ten otu skolha. É o mesma algen ki ta permanese ta diresiona Kabu Verdi. Nu ka ten leadership. Nu ten partidarizadus. Nu ten pulítikus ki kria dentu di partidu, di sistema ideolójika partidária. Nu ka ten líder. Kazu di Moisés, kazu di Davi, kazu di Ilias, kazu di tudu kes grandis líder, porque é líder. Txeu é, é profeta, kazu di kazu di João Batista. Es é líder, um profeta é um líder, então é futuro. Então, qual é conselho que bu tem pa bu fala um advice, chama assim, um aviso, que é pa xanga fa conselho pa modi gente ta pensa pa modi abo e papá que aquela advice que bu pode dar pa nos políticos cabo-verdiano pa com que nos vida ou nos vida política ser melhor. Caso de nu ta odja dos partido Iran e Iraque. Irmon ki xinta na skola djuntu, mal. Si bu fidju é, si abo é MPD, ami é PICV, nha filha ka pode kaza ku bu fidju, pamodi bu fidju ten ki kaza ku algen di MPD. Nha fidju ku mi PICV, nha, é koza ki N ka ta persebe. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel, ki konselhu ku ta da, advice, avizu ku pode pasa pa nos pulítiku, pa nu pode fitxa live? Ok? Bom, sema política é um assunto que, já, inclusive, não fazer live junto sobre política, não escreve para jornal sobre política e nós, Cabo Verde, não gosta de falar de política, e, ou seja, não tem cheio coisas que não pode tratar, mas já que você fala de conselho, é, então começa conselho para nós que é cidadão, para quem que está ouvindo, porque políticos que não tem na Cabo Verde é reflexo de pessoas que moram nós. Então, se não querer formar um político melhor na Cabo Verde, tem que começar para nós. É, educa nosso filho, é ser pessoas cada vez mais melhor, porque político é que é tão diferente de sociedade que não tem. Né? Só tá muda de figura. Nós, essa está lá hoje, a nós está ali de baixo. Então, a única diferença é que essa está ali de pé, nós está ali sentado. Tá, tá. Então, para não mudar a política na Cabo Verde, não tem que mudar a sociedade cabo-verdiana. Porque é a sociedade que tá, cria políticos, né? Primeira coisa. Então, um bom político, um político não está formado na escola, não está formado na nossa casa. Ok? Para começar a história. Diretamente para político, já que está lá agora, assim, papo é o seguinte. Tem coisas que é incontornável na história de um povo. Cabo Verde foi escravizado, colonizado por 500 anos. Quando chega o momento de sua libertação, é algo indelével, é algo que tem mais como reverte. Então, o que é que nós políticos tá, devem entender é que Cabo Verde já nasce desde 1975 para autodeterminação de povo e para um povo livre e não na aparência, de novo, tenta naquela questão de que é uma característica cabo-verdiano que é aparência. Que adianta não há chama flama nós é um país livre se pessoas que estão sentindo livre. Hoje a sondagem que foi publicada há poucos dias, né? Mostra que cabo-verdiano só tem enxerga a política no Cabo Verde. Então, nós políticos tem que entender, mas não se entra num momento político no Cabo Verde muito perigoso. Porque se hoje não tem condições estáveis, isso não quer dizer que é para sempre. Coisas podem ir errado. E coisas para certa depende de nós, de ação que você toma. Então, não se está num momento que política na Cabo Verde se ser cada vez mais descredibilizada, isso é perigoso. Então, políticos que estão hoje como os políticos, eles têm que entender essa responsabilização. Nunca quero ver onde é nosso filho num país moda que acontece com golpe, golpes, um país acabado, um país na pobreza, mas que estou olhando vários lugares no nosso vizinho na África. Então, não faz uma boa história, não tem que orgulho de nossa trajetória, mas não tem que coisas para não mudar, para não corrigir. E classe dirigente tem que aceitar, mas nem tudo coisa está rosa na Cabo Verde. A mim fica preocupado mo que nós políticos tá tenta pinta país de um mar de rosa que tudo cabo-verdiano está escancarado para tudo cabo-verdiano, único alguém, único classe que se atoja é políticos. Hora que onde debate parlamentar, às vezes não perde tempo. O debate parlamentar, para onde assim tá pa tenta akonpanha Kabu Verdi. Bu ta odja un uma uma un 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 uma sesãu parlamentar, parse ma pulítikus sta nun mundu paralelu, nun otu mundu. É un mundu ki es ta atxa ma es sta la pa pa kunpanheru. É paicv, si sta na puder ta detona paicv, mpd, e mpd si sta na puder ta detona. É kenha ki faze, kenha ki ka faze. É, ou seja, es ta konversa entri paris, entri es. Es es ka ta konversa pa povu, mo ku sta tenta faze li. Objetivu di kanal é ka voz di povu, é konversa pa povu. Então, políticos na Cabo Verde tem que começa ta para de odja Cabo Verde ainda sta muito numa lógica partidária. Tudo kuza ta sai di partido, é, é uma perspectiva partidária, que é uma perspectiva muito pobre para um país de sucesso. Abo um país, pa el da dretu, el tem que tem vários forças. É ka só partido que é força de um país. Partido é importante, mas quanto mais partido perde poder na Cabo Verde e sociedade civil organizada, indivíduos, consigue ser espaço na esfera pública, melhor Cabo Verde ta ser. Por isso que me publicamente, a mim sempre defende que PICV com MPD tem que perder um pouquinho mais de poder. Não tem que ter uma, no mínimo uma terceira força pa tra kel hegemonia ki paicv ta manda o ke sta na puder, mpd ta manda o ke sta na puder. Si nu ten uma tercera força, infelizmente o CID ka konsigi ser kel força ki nu meste na Cabo Verde, nu ta ben ten um cenário político onde ki é mara São Vicente, onde ku ta konsigi negocia, porque a nos partido, nos políticos na Cabo Verde es ten muita, muito poder, muita força. Nenhum país ka ta da dretu ora ku ten muita força, muito poder, porque poder si corrompe, ta lebabu pa, o ser humano ka ta faze uso certo di poder. Então, é necessário que na Cabo Verde, em termos políticos partidários, não tenha um terceiro partido para ter uma representação no parlamento, a ponto de que PICV com o MPD que ganha com a maioria. Quer uma, quer uma coisa? Mas lá sim, lá, lá sim, lá. A mim que se estou é aquele terceira força tá sei. É que, tá, é que nunca estou já. Mas Sim. assim. Oh, mais uma coisa. A mim tá hoje que kel terceira força pode ser de dentro de povo sem ser partido. Só lá, só na povo, que tem como, que tem como. Sem É só ser na- partido. Porque quando um povo te eleva, quando um povo te ser ativo, principalmente um povo que é aquele povo de diáspora, que te vive com o nosso próprio bolso, pessoas capacitadas, pessoas formadas em várias áreas, ainda que txeu kaba escola, mas é profissional nesse trabalho, ainda na corta relva, para modo ali, tudo trabalho tem dignidade. Não tem responsabilidade porque não te vive debaixo de lei de um país desenvolvido, mais do que Cabo Verde. Pô, não inimiga para um país mais desenvolvido que Cabo Verde, não quer inimiga para um país pior que Cabo Verde. Então, tá, acha que aquela força de poder de diáspora cabo-verdiana é tem uma influência muito forte porque a diáspora que te alimenta a família. Então, o que é que te acontece? Diáspora é olhado só como força econômica através de manda mesadas, bidon, carro, vai fazer casa. Se imigrante que muda essa maneira de pensar, família que te liberta de aquela dependência que partidos têm na Cabo Verde. Porque no, também tive de fazer um live, acaba de fazer uma reflexão. Notou hoje que militantes de partidos às vezes é pior do que propriamente políticos. Porque esta acha que esse é uma classe privilegiada porque esse é militante de um partido. Esta esquece que esse é povo. Entendo. Ok, E entendo. que lá é onde que esse problema que não tem. Minta acha que povo de Cabo Verde tem capacidade muito mais, principalmente nós imigrantes, que nós é dois terços não, quatro, 3/4 de população de Cabo Verde que está na diáspora. E nossa população na Cabo Verde cada vez mais se te diminui e diáspora se te aumenta. Porque é um saída, um fluxo de imigração que jovens se desesperado tá sei. Sei, se tá sei cada dia mais. Nton, kel-li ki é kiston ki N kria mensionaba bo, porque partidu pulítikus na Kabu Verdi kria otu partidu pulítiku, é o mesma porkaria. Porque PAICV e MPD es ta kumesa perde puder kuandu kel movimentu síviku di imigranti diretamenti família, mudansa di lei, kazu Francisco Carvalho fla ki e ten un luta pa el faze ki imigranti ta pode vota na se munisípiu. Kel-li, si kel lei li muda, ki imigranti pode vota na se munisípiu, txeu koizas ta faze diferensa. I txeu partidus mesmu, kazu di PP i PTS, kes otus partidus pikinoti, UCID, ta pode ten oportunidadi di entra parlamentu. Purki nos nu ka ta dipende di ninhun partidu di Kabu Verdi. Anu nu ta dipende di nos trabadju na fábrika, di nos trabadju na korta relva, na panha lixu, na, na McDonald's, na kada algen na se área, na fábrika, nos nu ta, nu ta dipende di nos própi sustentu. Porque na Cabo Verde, partidos têm poder porque partidos que hora que entra governo, eles te entra como máquina de dar trabalho. Um governo que pode entra como máquina de dar trabalho, que é que responsabilidade de política privada. De, de é setor privado. Agora, coisa que o papel assim, né? Porque live só fica interessante, mas não tem que terminar live, gente. Milton, e ficha aquele ciclo ali, não te ficha live, não também fazer outro live com outro tema de que talvez as outra semana, porque gente sei mensas contente com bo nesse live, porque nunca não tive um live mole aquele nem na voz do povo. Porque aquele é um live abençoado para Deus. É um live de família. Amém, amém. Que ok, continua. Nós, que nosso novo ano, né, seja um ano cada vez melhor que os outros anos, e ideia que ele não evolui, não melhora cada vez mais. E mesmo princípios que não apresenta ali para a vida pessoal é a mesma coisa para a vida política, né? Então que nós políticos tenha aquele encontro consigo mesmo, né? Que as conche ses atuação enquanto seres, enquanto entes que têm responsabilidade político, ser político é um cargo importante, né? Na, na, qualquer lugar, é, como eu falei, é líder, é uma posição de liderança, mas nem sempre posição de liderança que não te ocupa, não te ocupar sempre como líder, porque há uma diferença muito grande entre chefia e liderança. Às vezes, alguém está num posto, num cargo de liderança, mas esse está exercendo como chefe. Né? Então, não tem que repensar a forma que, no, que político na Cabo Verde te, te interage e te considera a sociedade civil. Cabo Verdeano que está um povo, mas como na época de escravatura e de colonização, então, uh, papel de diáspora importante, é, não tem pessoas na diáspora que tá pensa Cabo Verde, que tá contribui para Cabo Verde. Então, cenário muda, não podemos manter mesma postura, né? Então, nós líderes políticos, nós políticos, mesmo faz aquela autoanálise, oh, Alex, entende cenário que nós está vive, entende que Cabo Verde já tem algum 50 anos de independência para estar num lugar onde que pessoas estão ser punidas para que que está pensa. Que ele, é que ele é na Rússia, que ele é na Venezuela, né, na países que tem teocracia, então ainda pessoas têm medo de expressa, né? Na Cabo Verde, seis condições mais natural, que é direito mais básico de um ser humano, que ser aquele que está no cérebro. Infelizmente, ainda Cabo Verde tem tio que avança na questão de democracia, né? Não tem que parar de viver de uma democracia de aparência que está na papel, não tem que parar de mostrar para inglês ódio. Então, tinha aquela perspectiva de sempre se te compara com a África, acha nós alguma coisa e considera muito índices internacionais está atrapalhando nossa andança. Que importa para mim o que é que índices internacionais está falando. Importante é que a análise que o povo está fazendo de nossa democracia. Porque não é, internamente não pode ter consultores internacionais que fazem grande análise, às vezes para dar no migalha, porque essa, né? Então, o que de fato vale em termos de avaliação é o que é que povo lá na mesa para seu filho se entende de evolução do país. É que ali que está desenvolvimento, crescimento de Cabo Verde. é demokrasia, tudu kes aspektu nu kre odja na Kabu Verdi, nu ten midi-l ku kabuverdianu. É ka so ku kel ki es ta elojianu la fora nau. Poku mi inporta na verdadi kuzé ki la fora sa ta fla si li dentu nha povu ka sa sinti livri. Inton, kuzé ki pulítikus ten ki faze é kel-li. Si es kre ten un 2025, uma boa legislatura, nhos kumesa ta refleti. Nu ten un grandi pulítiku maior di todos os kabuverdianus, Amílcar Cabral, ki nu pode inspira, ki nu pode prende ku el. Cabral sta tão atual kuantu kuza ki el skrebe la. Né? Então, nem tudo kuza, txeu kuza ki Cabral skrebe ka ta pasa. Mesmu prinsípiu, Alex, di autoreflexão, Cabral ta txoma-l di krítika i autokrítika. Ki é un prinsípiu atual. Bo dja pa pulítika, pa dizenvolvimentu pesoal, pa dizenvolvimentu familiar, pa tudu ária di vida, profissional. Então, ten prinsípius inportanti ki nu pode prende ku nos líder maior pulítiku, ki é Amílcar Cabral. Nu faze nos konsiénsia, nu trasa un un planu di Stadu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi i nãu fika na kel pulítika partidária ó ki un entra ta disfaze ta nãu. Então ten algumas koizas ki acho ki nos pulítiku mesmu sabe i i i i kisá ki nu korda pa un dispertar más real i nãu imajináriu, nãu kel povu só di speransa, né? Dja nu vive txeu tenpu na speransa i acho ki nu ten ki konkretiza más koiza. Ok, Milton, nton nu ta agradese porque ami oji N inkontra alguns parafuzu ki staba mal pertadu, ten uns ki N tinha ki trokaba. Nton, N ten ki toma alguns kes advice ki bu traze, kes konhisimentu, spiriénsia ki bu pasa. Bu ka ten noson di ifeitu ki el ta ten na mi. I N ta atxa ki kel-li é un dádiva di Deus na es saída di anu. Anu é tudu dia. Mas a fala, saída de ano que aquele padrão que não tem, Não mate padrão, não mate. Sim, pessoas porque, podem inspira melhor. Porque 2025, nunca quer carrega que es, nunca tojal que zero como uma frustração. Mas tojal como uma experiência e para me posiciona para saber qual é passo estratégia ki N debe trasa, planus, pa ki 2025 ser un susesu pa mi. I N ta spera ki tudu algen tanben ki sta li nes live, ki nhos tene nhos prublema, pamodi txeu algen skrebe i txeu algen pidi pa bu ben pa live mais un ves ku temas relasionadus ku kel-li ki ta entra dentru di kaza i na vida di kazais, di fidjus, di trabadjus, di kréditus, di investimentu, di vida spiritual, di raivas. Nu fala un koiza mais abranjendu asi, grandi. Ma ki da prósimu live nu ta foka num spesifikamenti num pikenu tema ki nu ta dibrusa sobri el, ki nu pode fika ta faze es live li semanalmenti. Akredita ki povu ta agradese purke kel-li nen na igreja, nen na skola, nen na trabadju, nen na rádiu, nen na tilivizon, nen na asenbleia nu ka ta txal. Abo é un algen ki N ka tene txapéu, xa N poi txapéu pa N tra txapéu própi, no N ntende? Xa N poi txapéu, é ki txapéu ki N sa poi pa bo di valor. Odja li, Amílcar Grande txapéu, man. Grande txapéu. N ta tra es txapéu li di Amílcar Cabral pa bo, bu sa ta odja, porque N sa ta ba xinta pa N odja live mas 1 óra y 53 minutu. Nha mudjer ten ki xinta pa spera-m pamodi N sa ta liberta. Ok, Man, gente. obrigado, Milton, obrigado povo. pa Última palavra que te deixa povo e bu ficha live. Obrigado pa oportunidade, bu sabe ma um gajo tem txeu admiração, carinho pa bo, N ta aprende txeu ku bo, e obrigado pa abrir esse espaço de bu canal pa nu fazer reflexão, bu sabe ma txeu coisas que nu ta faze pa Cabo Verde, nu tem um grande amor, kel um diferencial que Cabo Verdeano tem txeu, E un legadu ki N resebe é un, é un kuza ki N ta krê kultiva, ki ta faze parti di, di, di nha vida. Então, é kontribui ku, ku nos povu. Foi dos óra, mas ki di muitu boa reflekson pa mi tanbê. E si algen inda sta na live, N ka sei kantu algen ki sta na live, mas inda si sta na Ta live, si algen na live e live viu di algen xa mostrou, bu ta fika surpreendidu. N ka sei si bu ta pode odja. Kel número, poi ta parece trás pa diante, nka sei se bu ta odja ali. Uhum, ok, ok. 2000, 2800 algen ki odja es live li e e, e e ta ben kontinua e N sei ki txeu algen ta ben odjal e e ta ben konpartilha más. Então, se alguém ainda está na live e a pessoas conseguir Ta aprender txeu. alguma coisa, tra, tra algum, algum, alguma lição, algum, algum pensamento que pode inspira, que pode ajuda pessoas a planejar, executa melhor ser 2025, eu fico feliz porque é aquele que eu acho que é, é Objetivo. coisas que tem preço. Então, gasta nos hora, um tarde, domingo, minhas meninas estão ali com minha esposa ali, é, é, por isso estava com eles ali, mas se não ter aquele tempo ali, pessoas conseguir pegar alguma coisa que melhorar ser 2025, meu amigo, já vale a pena, deixar minha ministra para não trocar esse dia, agradecer o espaço. E para Cabo Verdeanos que está ouvindo, é, que podem assistindo depois, é, minha voto é que nós tenhamos um ano melhor, é, que Deus abençoe nós, que eu acho que mais importante é, de tudo coisa que não pode tenta conquista, uh, mais importante é aquela dimensão que te dura para sempre, que é perene. Nem todo mundo tem ser rico, nem todo mundo é bonito, como que tá crê, nem todo mundo tem 10 filhos, tudo direito. Nós vida nem sempre, que tem, que tem como ter problema de vida. Então, mas não pode melhorar, não pode ser uma melhor versão de nós cada dia. Não pode aproveitar, naquele sentido positivo que nos explica ali, cada dia que Deus está também dando para 2025. E mais importante é trabalhar aquela dimensão, às vezes, que nunca se acostumado recomendar para trabalhar, que é o ser e não só ter. Ou seja, que ele te envolve boa espiritualidade. Por mais, que, aí você entra na questão de espiritualidade pelo trabalho, por mais às vezes que você tem problema, mas se você tem Deus a lado, você passa por dificuldade, mas ele te ajuda a passa por aquele problema. E mal que não está falando a fogo, acho que na Cabo Verde sempre está falando, Deus é especialista na transforma linha errada, na linhas tortas em linhas direitas. Então, um problema nem sempre é um problema, porque problema pode bem disfarçado de oportunidade. Num país mora que tudo alguém te reclama, às vezes, de, muitos jovens te reclamam de emprego, aquele problema de falta de emprego pode ser uma oportunidade, pessoas moldam aquele cenário e criam um negócio para ele. Thomas Edison, quando ele inventa a lâmpada, ele fazia uns 10 mil testes e tudo de errado, só um que dá certo. Então, que foi fracasso. Por quê? Aquele erro, às vezes, persiste. Quando Adão e Eva peca, que pecado entra no mundo, a Bíblia está falando, onde abundou o pecado, superabundou a graça. De todos os mundos que Deus cria, de todos os seres que Deus cria, ser que mais sente e conche amor de Deus é aquele ser que teve problema na sua vida, que cai no pecado, que é nós. Jesus Cristo, veja, maior dom do céu, aquele que é Natal. Coisa que mais tem importante no céu. Que Deus. O que Deus faz? Ele bem entrega para nós. Deus também entrega para anjo. Deus também entrega para que seres que que cai. Deus bem entrega para nós que é nada. Ou seja, não ser humano, ele que Deus também mora. Mas que é pouco isso para falar. Capital do universo também seria na Terra. Deus também mora conosco. Por quê? Por mais que não caia no pecado, o pecado foi um grande problema na história do universo, mas Deus pega aquele problema e transforma num algo que não, é inimaginável. Então, se você tá, passa por problema, se teve um 2024 de problema, cabo desiste, persevera. Sucesso está na perseverança. Se você te educa o filho, hora que ele cai, você dá carinho, você abraçar, mas tem coisas que tem que aprender com o seu erro. É que a toda hora que minha filho cai, quem tá roubar logo, não tá... Não. Às vezes tem que chorar pela levanta, tem hora que tá falar levanta, você entende? Porque se toda hora que cai, você é que te aprende. Então, se problema, você tem que usar problemas de vida para tentar criar, mas cheio de calo na mão. No primeiro dia que me pega a inchar, depois de vários anos, meu pai falou, mas assim, que eu assim, quando eu era criança. Calo na mão. Mas agora seria o quê? Tá pega a inchada, já está curado, porque aquele problema no primeiro momento, aquele contato, aquele que é problema, está fortalecendo o mão. Então encara problema como um desafio, como algo como um melhor. Não pode prender com o problema. Então espera, mas 2025. Não quer saber falar, não quer saber tem problema. Saber tem problema porque problema só te muda de endereço. Problemas ali nem a pessoa. Mi Milton, não tem isso, querer para contar ou contar. Vou ter de bom que a concha, só te muda de endereço, só te muda tipo de problema. Ou seja, problema é algo que não está tendo sempre na vida. Por isso que me fala uma Un di kes forma di susesu é bu proveita vida a despeitu di problema, purke ka ten komu ser komu ser umanu na un mundu ki ten problema, nu sta 100 pur sentu senpri, kel-li ka izisti. Abo ten Elon Musk ten se problema, mesmu ku tudu dinheru di kunpra mundu ki el ten, bu sta ntende? Inton, ka bu tenta elimina problema na bu vida nu sintidu sin, ah, ta txiga un momentu di nha vida N ka ten problema. Nau, senpri ta ten problema. Algun tipu di prubléma bu ta ten. Kuzê ki bu ten ki faze é kria strutura emosional, é kria kondisons, sabedoria, kada vês más pa bu luta ku bus prublémas. É kel-li ki ta transforma nu susésu, kel-li é sin ki é vida, é sin ki N krê pa bu pa bu pasa bu 2025, ku fé na Deus, né? Buska, trabadja bu spiritualidadi, prioriza bu família. Nu ka fala di prioridadis, né? Ki é un kuza ki nu pode falaba, né? Ki susésu ta envolve tanbê Ta fika pa próxima, ta fika pa Fika pa próxima. Prioriza bu família, kuza ki é más inportanti pa bo. Kuida di bu saúdi, hum? Ka bu entrega a vísius, a droga, a, a bebida, manxa bebê. Ka bu sta na tudu anbienti. Forma ki kauverdianu ta ser di festa, N ka sta flaba pa bu ka bai, mas asin, kumesa ta alimenta bu alma di kel ki ta da-bu un perspetiva di di mudansa, kumesa ta trai enerjia pozitiva pa bo, konvivi ku pesoas ki más ta pô-bu pa sima du ki pa baxu, buska akonselhamentu mo ki nu fla, ou seja, tudu kes prinsípius di ki nu aprezenta, si bu kumesa ta aplika, N ta garanti-u ma bu ta ten un anu di 2025 midjor i kel-li ki é nha dezeju pa bo, kabuverdianu, nha konterraniu, i pa bo tanbe, meu amigu. Feliz Ok, gente. Feliz ano Então, novo. então, muito boa noite, muito boa tarde. Nu ta traze esse programa de mais vez com Milton, nu ta bem organiza, nu ta faz cartaz. Como ele mesmo que ta faz esse cartaz. Ele ta faz tudo coisa. Gosta bastante. Então, um beijo para cada um de nós. Um beijo grande. Beijão, man. Deus te abençoe. Abraço para nosso Um povo. ótimo 2025. Ok, thank you, thank you. Deus com nós. Tchau. Valeu. Tchau, tchau.